Two, two. Vakaturaga saka tu i Valelevu. Valelevu i Naqorovarua. Nona itikotiko na turaga na Ratu. na turaga na Tui Vatu. Sa vakaturaga saka tiko na kena veimatabure vakaturaga. Salamuria saka tiko mai na iqaiqai vakaturaga vakavanua, vakaveitokani ena mataka lada ni siga dai. Vica saka tiko na siga sa oti, yaco saka tiko yani na nomudrau matanidarava, na nodra itukutuku na lewe ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ena kena valenivolavola levu, na vuku ni kerekere. Drau sureti saka tiko mo drau mai dolavia na soqo ka kilai kaya na noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ni dau qaravi ena loma ni veiyabaki, eda okata ni vula ni Lotu Wesele, na vula eda sa vavaca edaidai. Ena mataka edaidai, ni drau yaco saka tiko mai ena matanidarava ni vanua ni noda soqo ena veiyabaki, drau nanumia mo drau sa vavacia mai na dela ni soso. Sa matau kaya na duamudrau ena veiyabaki. Dua saka na kamunaga ratou sa vakatalai mai kaya na qase ni lotu, turaga na qase levu, na vunivola levu, talatala qase ni veiwasewase, turaga bale ni vanua, era sa dabe saka e dakuqu. Ri tuberia na kamunaga qori. Qori na kamunaga, na kedra ivakasobu, na turaga bale ni vanua, era sa yaco saka tiko mai daidai, na turaga bale Ratu. Drau sa na gone turaga bale Ratu ena vanua vakaturaga o Naqoro Vakarua, kei ira na turaga bale ni vanua era muria saka tiko mai na nomudrau iqaiqai vakaturaga. Nomudrau yaco saka tiko mai ena mataka ni siga dai. E vica na ka lelevu e dusia vei keimamu. Ni mositi kemudrau na yago i Karisito sa i koya na lotu, mo drau mai vakaivotavota kaya ni drau sa tu mai na dua na vutuka ni vanua. Drau nanumia mo drau siro mai me mai tokoni na itavi e tu ena drua ni lotu. Sa cavuti saka tiko na vakavinavinaka ena mataka ni siga dai. Kamunaga au sa mai tubera vei matamudrau sa lada. Ni lada na kamunaga, na turaga ni raicia na ka lada e levu. Baleta ni nodra iyau na tamata era qaravia ena veisiga taucoko. Tataunaki ni vanua, sa itataunaki ni Lotu Wesele e ligamudrau ena siga nikua. Kamunaga na ivakasobu vakaturaga, na ivakasobu saka tiko ni lotu. Sa nodra kamunaga na qase levu, nodra vanua vakaturaga ni Yakadruma, ina vuvale levu ni Sekaula, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Vanua Levu. Sa nodra kamunaga tiko na vunivola levu, ina Cobicibici, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Nalawa. Sa kamunaga tiko na nodra italatala qase, Valelevu i Kubuna, nodra itikotiko na Tui Kaba na Vunivalu. Burebasaga na vukudra na marama bale Roko Tui Dreketi, na gone turaga na Vunivalu. Matanitu veiwekani na Tovata kei na kena vunimasaka e va. Sa kamunaga ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, mo drau mai vakasoburi kaya vakavanua ena mataka edaidai. Balavu na kena vosa, sa balavu na kena itukutuku. Au sa vaqara ena vanua ina Qoro Vakarua, nodra itikotiko na turaga bale Ratu, gone turaga na Tui Navatu, ena kena imuri e soso Ratu. Au vura saka. Sobu. Vakasobu ni ilawalawa dou a veisureti yani ina me mai da sota ni ua ina noda soqo vakayabaki. Sa kamunaga ni vanua vakaturaga ni noda vanua. Ena veiwasewase e 58, ena valenivolavola liu ra ena veiliutaki. E lewe ni vavaoso ena veiyasai Viti e Rotuma. Io, e Rabe, da sa wili vata tiko ena ivavaoso oqo. Sa vakavinavinakataki, sa rokovi, sa dokai. Sa laveti i lomalagi, vua ga Alou da qarava. Tamana tiko na nona loloma vei eda, ua ni auta tani. Vakalougatataki kemuni tiko a qase ni lotu. Vakadeitaki tiko na noda veiwekani. Semata vakavinaka tiko a lotu ena matanitu, ena vanua. Rawa vinaka na nodatou soqo ni ua, vakalagilagi ga ina Alou mana. Ei, dina. Luvati tiko na wa ni Amunaga. Na wa ni vatu ni vanua. Ai vadei. Na bula vakaitau, vakaitiotio. Sa luvati tiko na wa ni Amunaga ena ligana. Ai liuliu ni to ni veisaqa. I na vanua. I Ubuna. Tui Kaba Vunivalu. Gone marama bale rau Tui Draeti. Vunivalu. Ina matanitu vei ane Tovata. Ena matailalai ni ua. E au e sere ota mai na loma ni lotu Wesele Viti e Rotuma. Era colata galu voli na ivua ni lotu. Ena veigauna sa sivi me yacova mai na siga ni ua. Se colati voli ga ena ivua. Amunaga sa mai ciqomi. A vakarorotaki ina na ivalavala ga ni noda tio vakaitau. Ai vakasobu ena matailalai ni ua. Sa ciqomi ena roova ena doa. Na veivaturagataki. Na veivalagilagi. Na veivacerecerei. Rawa ni bau sirova yani ina na qai ilo. Dua na ucu ni vatu. Me vaka na nomudou gagadre. Me vaka na ena tavosa sa mai rogo na matailalai ni ua. Sa tio ena matamudou ena siga levu qo. Sa mai vakarorotaki na wa ni Amunaga ena tavosa, ena ibalebale. A laveti tio vua a lobula, solu tio na nona veivakalougatataki. A logota tio a siga ni ua. A logota tio na ena veiqaravi. A logota tio a liga ni lotu ena veigauna sa tu ena matada. Au tani tio a mate ena ca. Cecebui tio a dratini Karisito ena veigauna sa tu ena matada. Ravinati mada ga itavi ena loma ni macawa sa tu ena matada mana. Ei, dina. Amudo. Do. Na, na. Dua na noda masu. Kemuni sa na Kalou levu, na Kalou dokai, na Kalou cecere. Keimami cabe bula tiko kei na dua na mataka vou. E mataka ko ni vakarautaka vei keimami na Turaga. Mi vakadinadinataka na uasivi kei na cecere ni nomuni veivakarautaki vei keimami ena kida ni mataka vou oqo. Na loma ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, era dabe ka ra cuva vei kemuni ena vakavinavinaka. Ena iloku taumada keimami a lokuca ena vuku ni Bose ko Viti me vaqo na kena irairai keimami dabe kina ena mataka edaidai. Me sa cabora vei kemuni na veiqaravi keimami na qarava oqo. Masulaka tale ga na o ira na wekai keimami ka ra vulagi solia tiko ena mataka nikua na Kalou, me ra sa ceguvi ka ra vakalougatataki na nomuni kaukauwa, na nomuni qaqa ena itavi sa tu me qaravi ena siga edaidai. Ni ceguva tale ga na veiqaravi oqo, mo ni rokovi, mo ni dokai duadua ga kina na neimami Turaga. Keimami sa cuva ka masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu na neimami Turaga, sa yaca me neimami iVakabula. Amen. Vakaturaga saka i na vanua. Vakasaka turaga Ratu, a Tui Navatu. Dua saka na kamunaga au mai tubera saka tiko e matamuni. Kamunaga, sa dabe saka tiko mai na iliuliu ni lotu Wesele. Ira na ulu ni veiliutaki, kei keimami saka na vavakoso. Na kamunaga, sa kemuni qalovi saka tiko. Mai vakavinavinakataki saka tiko na nomuni yalo vakaturaga, nomuni ciqoma na kerekere malumalumu e yaco yani na nomuni dela ni teveli. Vinaka vakalevu na yalo vakaturaga, na yalo ni veinanumi, nomuni gole mai, mo ni mai dolava so levu ni lotu Wesele e Viti. E lailai saka tiko. Sa kerei mo ni yalo vakaturaga, mo ni ciqoma na ka lailai sa vakacabori tiko yani. Sa tataunaki tale tu ga ni veigauna sa tu mai liu. Veicagi tokavuki da lako curuma tiko. Sa kerei na nomuni veiwekani vinaka vata kei na lotu sa tu e matada. A malumalumu saka tiko na vosa ni qaloqalovi. A vakacaberi na vanua. Vaka saka na turaga na Ratu. E vaka saka na turaga na Tui Navatu, na kena imuri, Ratu. Sa ciqoma a munaga vakaturaga. A munaga ni qaloqalovi. Sa ciqoma tiko ena vu'udra turaga bale, marama bale. Me lewena vata voli a ilawalawa ni veisaqa ena bose lawa. E ira tale ga veimatatamata ena matavakabauta. Keimami toka vata ena iwase ni valenibose. Vakatokai tu me keimami ito ni veisaqa. Sa ciqomi tiko ena vakavinavinaka, ena vakarokoroko. Keimami sa kerea tiko a noda Kalou levu me sobu tiko a nona veivakalougatataki na noda soqo ni ua. Na vo ni macawa oqo, ena bose mo ni na vakayacora a ilumuti ni Kalou ena macawa tu mai. A veilesi, a kece sara na curuma tiko a Yalo ni Kalou. Marautaka ena siga ni ua ena soqo. Marautaka ena nodra mai tiko voli a lewe ni vavakoso. Lomani tiko a noda vanua. Lomani tiko era turaga ni vanua. Da veilomani tiko a lewe ni vanua o Viti. Curuma tiko a noda bula, noda matanitu, noda vanua, e yalodina vakalou. Liutaki ni eda tiko ina e Yalo Tabu ena veigauna taucoko. Mana. Iei, dina. Sa luvati vakaca tu a wa ni amunaga ena ligadra gone turaga Tauinavatu. Ena vukudraqu gone turaga bale a Ratu i Ca'au i Sau'ula, a vuvu ni vanua i Ca'audrove. Amunaga sa i qaloqalovi tiko vakaturaga. Sa vakayacori tiko mai na mataka caca ni siga ni ua. Sa cabe au mudou amunaga ena tiotio vakaturaga. Ki Kubuna vei ira gone turaga bale a Tui Kaba Vunivalu. Gone marama bale a Rotu i Dreti, turaga Vunivalu. Ena matanitu vei ani Tovata. Ira caucau sara semati voli mai ena siga levu ni siga ni ua. Me vaka dou sa raica turaga. Me cavuti tu ina toa ni veisaqa. Dina duidui vakabauta, duidui vanua eda gole mai ina, ia eda vakabauta tu e dua Alou levu, Alou levu oqo. Oya vakatara tiko meda mai veiqaraqaravi tiko ina ena siga levu ni siga ni ua. Sa levu au vakavinavinaka. Ni mai caka tiko a vakasobu vakaturaga, sa mai caka tale a qaloqalovi vakaturaga. Sere tiko mai na itiotio ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Mai vua na ena iliuliu, turaga peresitedi. Sere tale tiko ga mai vei kemunu caucau sara talatala qase, nu tiko rawa ena mataka ni siga caca ni ua. Ena wasewase e 53, nu sa tiko rawa ena siga ni ua, meda vakarau mai marautaki na tiko ina, se da mai soqo tiko ina, meda qarava yani a vuku ni itavi sa tu e matada. Oya dau veisureti tu ina, basika tu mai ina ilawalawa ena mataka ni siga ni ua, sa a levu ina vakavinavinaka. Soli ena drai. Rei vakalou me na sobu tu ena veivakalougatataki. Me alougata tu a lotu. Alougata tu a vanua. Alougata tale tu ga matanitu. Cecere tu a itiotio vakaturaga. Saurabu tu a noda vanua ena veiavina, a noda iliuliu tu o Karisito. Mana! Ei, dina! Do, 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 do. Do, amu do. Do. Vinaka. Sa vakaturaga saka ena vanua. Na qoro vakarua. Na nodra itikotiko na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Vakaturaga sa tiko na lewe ni waqa vakaturaga. Itikotiko vakaturaga vakaveiwekani. Sa vura sa tiko na mataka edai. Ra vakanananu sa tiko na gone turaga na qase levu, sa balavu mai na soko mai na vanua vakaturaga. Na qoro vakarua. Curumi saka mai na veimatanicagi duidui. Kena draki. Kena uca. E cila na siga. Ia ni sa cabe bula ena nomuni matanivale. Ni sa curu ena nomuni loma ni vale. Ni sa raici ira na lewe ni nomuni vale. Ena mataka edai sa mai laveti na kamunaga. Ni sa cabe bula na iqaiqai mai na koro vakarua. Kena itikotiko vakaturaga. Ra vakanananu tale ga na gone turaga na qase levu. Ni vica na ka era rawata me ra tevuka ena matamuni. Na ivakamamaca vakaturaga era sa vakanuinui kina. Ni ko ni na yalomalua tiko na gone turaga na Ratu. Kei na nomuni lewe ni waqa vakaturaga. Ena nomuni ciqomi tiko na iwasewase e 58. Na loma ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Na nomuni sa cabe bula ena mataka ni siga. Qo saka na nomuni vakamamaca. Cabe saka na kena kamunaga na ivakamamaca. Na ivakaraitaki ni vakamamaca vakaturaga. Qo saka na kena itukutuku. Sa laveti, sa nanumi, sa vakanuinuitaki na tamai kei na gone turaga na Ratu. Ni na lomani tiko na lotu. Lomani tiko na kena itavi. Me vaka niu sa vakaraitaki mai na mataka edai. Balavu mai na soko, colati mai na kena kauveilatai, niu sa cabe na nomuni vuvale. Ka ra sa dabe tiko na gone turaga na qase levu. Sa balavu na itukutuku ni kamunaga. Na ivakaraitaki ni vakamamaca vakaturaga. Sa vakacaberi. Sa cabe ena nomuni vanua. Ena nomuni tikotiko vakaturaga. Kei na kena veiwekani. Kei na kena vakabauta, so Ratu. Vinaka vakalevu a iyau ni vakamamaca. Sa vakaraitaki na loloma ena lotu. Sa vakaraitaki na nomuni veitauri liga vakavinaka tiko a turaga, era marama. Sa vakaraitaki na veiavi vinaka. Sa tukuna tu a gauna sautu. Basi rawa ga, e tio a lewa vinaka ena veilomani. Ciqomi a munaga ena yalo e ro'ova do'a sara vakalevu. Ni ratou mai qaravi tio a ilala ni to ni veisaqa. Ina veiqaraqaravi cecere vakaturaga vakavanua. Da vakananuma toka ina noa a siga era vakananumi ina a itaukei ni veivanua e Viti vuravura. Era lewe lailai wale, sa duavata ira noda erea tio a toso ni gauna me uni vakanadauya. A e dui baleti eda. Toso a gauna, duadua toka ga a itaukei ni veivanua. Toso a gauna, duadua tu ga a kaukauwa bulia a gauna. Toso a gauna, duadua tu ga a Kalou da qarava. Rawa vakavinaka na noda soqo ni ua, da marautaka ina sara vakalevu, vakacerecerei ga ina Kalou mana. Iei, dina. Drau. Au kaciva saka tiko na kamunaga. vakaturaga, kamunaga vakaveiwekani, na kamunaga vakavuvale, na kamunaga ni lotu. Kamunaga saka na ivakaraitaki ni vakamamaca. Vaka saka na nomudrau mala ni vosa, e lakolako balavu e lako saka tu mai kina na wekamudrau mai na qoro vakarua. Lako sogo mai na veimatasawa, na veiulunivanua kei na veiwasawasa. Tabeta saka mai na nomudrau matavuvale, na nona matavuvale, na nona loma ni vale saka na siga nikua. Kamunaga na ivakamamaca sa sere vakaturaga saka tiko mai na Bose ko Viti, era sa dabe saka na iliuliu ni Bose ko Viti. E tikotiko saka na gone turaga bale na Tui Cakau ena vanua vakaturaga, Lalagavesi, nei Sokula. Dela ni yavu saka era dau vakamenemenei kina, teitei civa vua saka na gone turaga na Tui Vanua Levu. Sa dabe vakaturaga saka tale tiko ga mai na vukevuke ni qase levu, turaga saka na Vunivola Levu, vukevuke ni Vunivola Levu. Dabe vakaturaga saka tiko mai ena iwasewase saka e 58 vei ira saka na talatala qase, na kena talatala ni veitabacakacaka kei na ivakavuvuli. Na ivavakoso lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Bau saka kina o ira saka na wekada na lotu vaKarisito, eda sa mai duavata ka ra sa veitokoni saka tiko mai ena cakacaka ni soqo bibi marautaki da sa mai qarava saka na siga nikua. Dabe saka tiko na nomudrau kamunaga kei na kena vosa vakaturaga, na kena vosa vakavuvale, na kena vosa vakatama, na ivakaraitaki saka ni vakamamaca. Sa dabe saka tiko ena nomudrau vanua na qoro vakarua, vua saka na gone turaga na Ratu na Tui Navatu, na iliuliu ni to ni veisaqa, koya saka drau sa laki sureta mai, dua saka na nomudrau ivavakoso, na nomudrau lewe ni lotu, me mai vakaitavi na kena dolavi saka na soqo marautaki, na soqo ni solevu ni lagalaga sere kei na solevutaki ni kena kumuni na iyau saka ni lotu, me vakayagataki saka na lotu i Jisu ena noda vanua. Sa dabe saka tale tu ga ki na matavuvale saka ni to ni veisaqa, era sa dabe saka tale tu ga kina na wekadra na turaga Tui Navatu ena siga saka nikua. Dabe saka tiko ena vanua i Kubuna saka vei ira na gone turaga bale na Tui Kaba na Vunivalu, na kena vanua matanitu. Matanitu veiwekani na Tovata. Vuvu ni vanua saka kei Cakaudrove, na gone turaga bale na Tui Cakau na iSokula. A dabe saka tale tu ga e noqu vale levu saka i Burebasaga vei ira saka noqu gone marama bale Roko Tui Dreketi na turaga na Vunivalu kei na kena vanua matanitu. Sa ciqomi na vakarokoroko kei na veidokai. Vinaka saka vakalevu na veinanumi. Vinaka vakalevu saka ni sega ni ra guilecavi o ira saka na lewe ni nodra matavuvale, na veinavanua saka era tu kina, era veiqaravi kina. Sa ka levu na vakavinavinaka. Laveti saka na kamunaga i lomalagi vua na Kalou bula. Nodra masu saka tiko na iliuliu ni to ni veisaqa kei ira na nomuni matavuvale e sala vata saka tiko mai na siga nikua. Turaga saka na qase levu, me ra kalougata tiko na nodra dela ni gauna ni veiqaravi. Vuavuai vinaka ka cecebuya saka tiko na drotini ni veiqaravi. Turaga saka na Vunivola Levu, vinaka vakalevu na veinanumi. Kalougata saka tiko na nomuni veiqaravi na italatala ni veiwasewase e 58. Me ra kalougata saka na nomuni vavakoso kei na kena matavuvale. Me vua saka na lotu ena noda vanua, noda iliuliu tawamudu na Karisito. Mana. E dina, taba saka mada. Kamunaga sa ka liu, ka liu, ka liu, ka liu, ka liu. E dua sa dua dua, amudo. Naka saka, naka saka. Sa Lewa Busaka. Vakaturaga sa tiko na itiotio i vakaturaga ina qoro vakarua. Sa na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Vakaturaga sa tale tiko ga ina lewe ni vuvale levu. Mo dou raica me koto matau a lewa ni noda matanitu. E tiotio vakaturaga i Kubuna vei ira gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Burebasaga, Marabale, Ratu Dreketi, turaga Vunivalu. Matanitu veiwekani e Tovata. Sa na vulagi dokai mai Matavanua dua na isivusivu. Nodra isivusivu sa tiko na qase levu i lotu Wesele Viti kei Rotuma. Na Kadruma i Titiciva, ira sa na gone turaga na Tui Vanua Levu. Turaga na Vunivalu Levu. Cau Bicibiciva, ira sa na gone turaga na Tui Nalawa. Vamasani wasewase e 58. Sivusivu saka nei Viti sa no i Matavanua. Niu sa mai vakasuburi vakaturaga. Niu qalovi. Niu sa vakamamaca saka taki tale ga. Oqo saka na isivusivu ni lotu Wesele. Mo niu vakadigivacu mo niu bau mai dolava solevu 2019. Ka yaga isivusivu e lailai. E siru i bulu a wakana, a cabe ki lagi a bana. Vakarokorokotaki kina na Kalou. Veitaki saka tiko dua na lewe ciqoma isivusivu. Balabalavu tiko kena yaga ca. A vakacabori saka tiko yani vakaturaga ina vanua kena yaca tabu vanua, au sa vakacavu saka tiko kina me donu saka. Vura. A ciqomi tiko na vuniyaqona levu. Ni veivakaturagataki, ni veivakamenemenei. Dau kilai tani kina na lotu, dau veisirovi, dau veitalevi. Na veigauna sa sivi nikua, na veigauna sa tara. Na yaqona e sere vakaturaga toka ga mai na loma ni lotu Wesele e Viti e Rotuma. Turaga na qase levu. Era liga ni veiqaravi, era ota na rumu. Ra maroroya voli na lotu, na veigauna sa sivi me yacova mai na siga nikua, ena veisiga ni mataka. Mai ciqomi tiko na irogo ni yaqona, na vakavinavinaka, turaga qase levu ni mataka nikua. Nomuni yalovinaka, nomuni yalololoma. Ni bau vakanananu tu na dua na qa ilo. Ra bula voli kina na nomuni tamata. Era na wekaqamuni. O ni sa mai veisureti tiko ina. Ena soqo da sa mai tiko ina nikua. Me ra mai dolava tiko na solevu ni Bose o Viti ena loma ni yabaki qo. E sevusevu sa cabe oto na vanua. Ina qoro vakarua. Gone turaga Ratu. I loma ni soqosoqo. Na iliuliu ni soqosoqo. Ena mataka lailai nikua. A cabe oto ena vanua. I Kubuna. Gone turaga Tui Kaba Vunivalu. I Burebasaga. Gone marama bale Ratu Dreketi Vunivalu. I Lalagavesi. Gone turaga Ratu Cau. Ena veidela ni yavu vakaturaga era sa biaca. Era veitooni voli, era maroroya voli. Na irogo sa savu voli yani. Na loma ni lotu Wesele, Viti e Rotuma. Era sa tiko ena mataka lailai nikua. Era sega ni biuta i ra. Era sega ni via mataboo. Era sega ni via dudu me ra rogoca. Era rogoca, era raica, era ciqoma. Na irogo sa savu voli yani. Tou sa mai tiko ina na siga levu nikua. Sa ciqomi na irogo ni yaqona, isevusevu, a veivakatauetai. Na soqo tou sa mai tiko ina na siga nikua. Sa ciqomi na irogo, a laveti tiko i lomalagi, sobu tiko na nona veivakalougatataki Kalou. A logota tiko turaga qase levu. Era a liga ni veiqaravi, ota na ruumu ena loma ni lotu Wesele e Viti e Rotuma. A logota voli e veisiga ni mataka. Nomuni gauna ni veiqaravi. Ravuti vata tiko a meca ni nomuni bula. Ni la voli na qaqa, ni la voli na galala. Ni tiko voli ga ena nona veiyacivi na Kalou ena vukumuni. Na vu ni lotu, nona lotu. Ni sa mai tiko ina ni siga levu nikua. Na vu ga ni rogo ni a vasaguya voli yani. Na loma ni nomuni vanua ga. Era sa tiko ena siga levu nikua. Mera qarava na itavi ni a veisureti voli ina. Na vica na gauna sa sivi. Sa mai vakavakatoa na toa ena siga nikua. Laveti i lomalagi ni rogo ni yaqona oqo. Sobu tiko na nona veivakalougatataki Kalou, a logota tiko ena veigauna sa tu. Rawa vinaka tiko itavi ni siga nikua. Eda veilomani tiko vakalevu. A drai vinaka tiko veisiga ni mataka. A cava vinaka tiko mada ga itavi ni vica na siga sa tu ena matada mana. Ei, dina. A mudu. O. Na, na, na. Caubo. Vakaturaga saka na neimami loma ni vale levu, na Qorovarua, vei ira saka na gone turaga bale na Ratu, na gone turaga na Tui Navatu. Na nomuni lewe ni waqa veisivi vakaturaga, na mataka ni siga edaidai kei na kena itikotiko vakaturaga. Mai qaravi oti saka tu vei kemuni na nodra ivalavala vakaturaga na wekamuni. Na kena mai qaravi vei kemuni na yaqona vakaturaga na mataka ni siga nikua. Rau sa nanuma saka tiko na wekamuni na gone turaga na qase levu, na iliuliu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Wekadra vakavuvale na 58 na iwasewase kei na kena itikotiko vakaturaga. Neimami loma ni vale levu i Kubuna vei ira gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu kei na nodra isasavu vakaturaga. Vale levu i Burebasaga vei ira gone marama na Roko Tui Dreketi na turaga ni Vunivalu, na nodra isasavu vakaturaga. Me bau mai vakacabori saka vei kemuni dua na magiti kei na kena uro sa koto saka e matamuni. Rau sa vakatoka saka tiko mai ni sa i koya saka oqo na wase ni yaqona vakaturaga ena nomuni tikotiko vakaturaga na mataka vinaka nikua. Kemuni saka na gone turaga na Ratu, na magiti kei na kena icei sa koto na mataka vinaka edaidai. Sa nodra magiti saka tiko mai na nomudra vuvale me vaka au sa vakaraitaka oti saka tiko na mataka vinaka nikua. Sa saka na ka e kau mai vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Magiti kei na kena icoi e lailai ena mataka ni siga nikua. A kena ikuri nomuni dra ni veiwekani e koto saka e dakuqu na mataka ni siga edaidai. Era na mai maroroya vata saka tiko na kena itikotiko vakaturaga vei kemuni na gone turaga bale na Ratu kei na nomuni ilawalawa ni waqa veisivi vakaturaga na mataka vinaka nikua. Na magiti kei na kena icoi au sa mai tataunaka saka tiko kina na lotu na mataka vinaka nikua. Ni na raica ni na maroroya na lotu kei na kena vakabauta. Ni na maroroya na kena veiwekani kei na kena irairai na mataka ni siga edaidai. Ni na maroroya vata na Kalou ena nona tiko na veiqaravi ena mataka ni siga edaidai me vaka na nomuni dau maroroya mai na veigauna sa oti me yacova tu na gauna edaidai. Sa mai balavu na kena itukutuku. Au sa mai vakacabera saka tiko ena noqu itikotiko vakaturaga vei ira saka na gone turaga na Ratu na Tui Navatu, na nomuni lewe ni waqa veisivi vakaturaga. Muria sa tu mai na ilakolako vakaturaga na mataka ni siga edaidai, na kena imuri a sosora tu. Sa mai ciqomi tiko na irogo. Mai qaravi tiko na itavi vakavanua ena siga levu ni ua. Ni bera mai vakacavari tiko na soqo ena siga levu oqo. Au nanuma qase levu meu talanoa mada ga vakalailai. Au a sa talanoa oti toka vua na tuaqu a sureti tiko ena siga levu ni ua. Au tiko voli ga mai na vanua. Au sa raica tiko e dua na vale vakaviti totoka ena irairai, totoka ena itaratara. Sega ni dua na ka e vakamelei ina. Au raica toka na vale vakaviti qo, qase levu. Sa tubua ena loma ni bai. Sa cocona. Sa tevu mai masusu ena ituvatuva rua. Sa lulutu ena lalaga na drau ni maita. Sa lulutu ena rau. Sa taceva ena ibunui. Au curu na loma ni vale, au sa raica ni sa tevu me sa cavuka na magimagi ena mere e vesu ni sa na loma ni vale. Vakataroga voli se cava ena ibalebale. Mai yaco tiko na veisureti. Au nanuma meu tovola toka mada ga na siga levu ni ua. Au rai toka ga mai na noqu dabe toka ena siga levu ni ua. Sa raica na yasa oqo. Sa raica na yasa e tiko ina. E toka mai sa na oqo na vanua. E toka mai sa na oqo na vanua. Toka sa na oqo na lotu. Toka sa na oqo na lotu. Dua na nodra ivosavosa na matua. Na solesolevai. La sa rai ga no vina be oqo a. Meda sa na solesolevai ina. Dou na dabe tu e sa na oqo a. Dou na toka mai sa na oqo, na vanua, na vanua, na lotu, vata ena lotu. Au mai talanoa tiko ga na siga levu ni ua, turaga qase levu. Sa ri ena gauna vinaka. Meda sa solesolevai. Meda tara vou tale na vale e sa mai urusa oto oqo. Au qai taroga tiko se vale cava. Vale na lotu, vale na vanua. Ena sa na oqo a, ena sa na dua. Sa ri ena gauna ni solesolevai eda sa tiko ina ni ua. Mai vosa tiko ga oqo ni vakarau mai vakacavari tiko na soqo oqo. Wase ni yaqona sa oto. Au nanuma ga meu talanoa ga vakalailai. So e a bea na italanoa au sa nanuma meu sa mai cava tu ina na siga levu ni ua. Nomu gauna ni veiqaravi. Nomu gauna ni veiliutaki. Vale au sa raica sa rusa. Vanua, vanua, lotu, na lotu. Ciqomi tiko na magiti. Laveti tiko i lomalagi. Sobu tiko na nona veivakalougatataki Kalou. A logata tiko na nomuni bula, turaga qase levu. Ra logata tiko na liga ni veiqaravi, na tiko na rumu. Na veiwasewase, na veitavacacaa, vakaitalatala, vakaivakatawa. A logata tiko na veisiga sa tu ena qaravi na itavi ni colati bale na ivua ni lotu. Meda sa solesolevai yani ena tutai a maroroi loma ni noda tou vanua lomani o Viti, tou ina tiko ina ni ua. Laveti tiko i lomalagi na magiti qo me sobu a veivakalougatataki. A logata tiko a veigauna sa tu. Logata tiko na noda veigauna, da veilomani tiko vakalevu. Au tani tiko a mata ena ca, da lavo wale na qaqa. Cava vinaka tiko mada ga itavi sa siga, na siga ni ua mana. Ei, dina magiti. A muduo. Go. Vinaka. Na. levu na. Naka, vinaka vakalevu. Oi, sa dua qori. Pulu, pulu. Sa radini vakatawa, sa radini talatala, sa radini vakatawa, sa radini talatala, rau ni talatala. Cava qori? A qai tu mo ba. O Simi. Simi ro sa vabera. Sa vakasalusalu. Turaga qase levu, au kerea meu vosa vakabau. Ke ratou qai totogi tani o marama ni Bau ratou toqo. Ni sa tiko na turaga na qase levu, na peresitedi ni Bose ko Viti. Dou sa tiko na turaga vakailesilesi ena valenivolavola liu. Ni sa tiko na iliuliu ni veiwasewase e 58. Kemuni na italatala ni veitabacakacaka, na qase na ivakatawa, tuirara levu, na tuirara, kemuni na qase ni lotu, na ivavakoso. Sa dua na ka dokai vei keitou, me keitou sureti ena kena mai dola na soqo. Macawa dua ni basa ni Bose Levu ko Viti, Bose ko Viti, mai vakayacori tiko nikua. Ena dua na nomuni vosa ni vakacabo, ni sa tukuna toka oqo na vula ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni veitaudonui toka kei na gauna saka e dau vakayacori kina na Bose ko Viti. Marau vakalevu kevaka sa tiko na vakasama oya ni veisotari kei na ituvatuva vakalotu. Na noa saka tale ga da ra saravi ira tiko kina na gonevuli. Ena dua na voli ni vakaivalu a caka tiko ena o ni oi mai vakacavari na nodra vuli ni cadet ena rara levu i Suva. Mai tekivu saka tiko na noda soqo ena yakavi qo, ena mataka qo, da rogoca saka tiko na nodra seresere ena koronivuli e toka i Dakuda qo. E dua saka na ka e marautaki tiko ena macawa qo. Na Siga Tabu sa oti au vunau tiko mai na valenilotu mai Narere. Kevaka e sega tiko ni kila na italatala ni tabacakacaka ya se na kena italatala qase, au kerea meu vosoti niu basuka yani na nomuni wasewase kei na nomuni tabacakacaka na macawa sa oti. Veisureti ga na wekaqu mai na korotubu, qai nanuma de ratou lotu na turaga ni na korotubu, ratou na qase ni na korotubu. Sa yaco yani qai kila ni nodratou lotu ga na valenilotu i Narere. Au sa taroga vua na qase, qase sa kila o nomu italatala niu curu basikata tiko mai na nomudou tabacakacaka. Toro ka sa donu saka tiko, oi sa vinaka. Na vula oqo ni nanuma saka tiko me sa vula ni lotu Wesele. Talei ni da vakaraica na vula oqo. Au taroga toka vei ira na gone era toka mai Narere na macawa sa oti. Vula cava oqo ragone? E so vei ira e sega ni kila ni sa da deva mai na vula o Okosita. So sa toka ga ni Julai. Io, o cei tukuna Julai? Sa ratou qai kila ni cala. Taroga sara e vakayaca vei cei na Julai? Sega ni dua e kila. Vakayaca vei cei na vula o Okosita? Sega ni dua e kila. Sa qai talanoa vei ira na gone, na vula o Julai e vakayaca tu vua e dua na turaga na Sisa mai Roma. Na kila o ira keda na sa qase toka oqo, eda dau vulica na itukutuku. E mai vola vakadrama na turaga rogo ni volavola mai Peritania, o Shakespeare. A vola toka kina na italanoa ni bula kei na mate nei Julius Caesar. Vakayaca toka vua na vula sa oti. Taravi koya na kena veiliutaki vakatui se vakasisa mai Roma, Augustus Caesar. Na vula o Okosita eda sa lakova tiko yani oqo. Nona gauna ni veiliutaki mai Palesitaina, a caka kina na vola yaca Vakadeitaki kina na nodra vola ni kawa bula. Sa rau lako tu yani kina Josefa kei Meri me rau lai volai na nodrau koro. Sucu kina na Turaga. Sa lako na italanoa ena veiyalayalati vou. Kevaka sa vaka dina kina na noda nanuma, ni sa gauna oqo, sa gauna vinaka meda vakananuma vata se da semata vata na vula dou sa nanuma na qase ni lotu, na yaca ka toka kina kei na nona vakanananu na tui na gauna oya, na veiliutaki mai Roma, me sa volai na lewe ni vanua ki na nodra vanua. Me ra kilai, ka ra volai, ka ra veikilai. Nodra soqo tiko na gone na noa, era marau tiko. Nikua tale ga eda vakananuma tiko kina na nodra bula o ira era vakaitavi vakalevu ena kena tauyavu na vakatetei ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Da vakavinavinakataka na nodra bole. Da vakavinavinakataka na nodra soli bula. Mai vakararamataki kina, mai vakavulici kina na noda vanua. Ena noqu vosa toka ena vale ni bose lawa ena noa, ena siga ka vakananumi tiko kina na bula ni taukei e vuravura taucoko, au tukuna toka kina na noda vakavinavinaka na iTaukei ena vanua oqo, ena mawe ni nodra cakacaka na veimatatamata era a qai muri mai. Era mai vakararamataki keda, era vakatorocaketaki keda, era semati keda ki vuravura. Da yacova kina na gauna vinaka da sa tu kina oqo. Ena gauna taucoko eda soqo tiko kina, vakavanua se vakalotu, meda na kila tiko na italanoa sa talanoataka oti toka oqo na taciqu mai Navatu. Sa gauna ni solesolevaki. Me ratou sa solesolevaka mada se sa solevaki mada na cakacaka ni veivakatorocaketaki ni noda vanua. Ena tabana bibi e tolu oqo na vanua, na matanitu kei na lotu. Dua na vakasama makawa mai biuta vakaivola na turaga na iTalai sa bale. Ena three-legged stool. O ni sa vakayacora tiko na qase na italatala. Sa tete yani i Vanua Levu keimami lai sarava ena vula o June. Na cakacaka e cakava tiko e dua na nomuni itokani ena veivakatorocaketaki ena nona koro. Ni da mai soqoni nikua, keitou kauta tiko mai e dua na isolisoli lailai. E levu na neitou nanuma. Levu saka na ka keitou gadreva. Ia keitou kerea saka tiko mai me ciqomi na isolisoli lailai keitou kauta mai nikua. Era dodoliga saka tiko mai kina na wekai keimami era tu mai vavalagi, mai Amerika, mai Australia, wekai keimami yadudua, wekai keimami vakailawalawa. E wili kina o ira na wekai keimami, keimami a bau vuli vata ena dua na koronivuli ena veigauna sa oti. Na isoqosoqo ni old boys, na isoqosoqo ni old girls, na isoqosoqo vakavanua. Ena veivanua ka ra tu kina, rogoca na kaci ni keitou kacivi, keitou sa vakavinavinaka tiko kina vakalevu ena nodra dodoliga mai. Ia au vakataki au, eratou dodoliga mai kina na isoqosoqo ni Kubuna, eratou tiko voli mai Amerika. O ira na vuli oti mai na vuli ni tu, era tiko ena veiyasai vuravura. O ira na wekai keitou mai Navatu. O ira na noqu gone turaga, na gone marama. Turaga bale, gone marama bale. Keimami duavata saka tiko mai nikua. Ena gauna saka au se bera ni vakauta kina na noqu ivola ni kerekere, Au via vakauta ena yakavi ni siga Vakarauwai, na siga Lotulevu. Au sa qai ni vakasamataka ni keirau se bera ni duavata kei na noqu radini vale ena kena vakau na ivola. Sa qai mani sega ni tabaka na send. Au kerei i Sulueti ena mataka ni siga Vakaraubuka ni keirau vakarau lotu. Au kerea me daru duavata. Au wilika mada vei iko na ivola oqo. Ke daru sa duavata kina, au sa na qai vakauta. Ni bera na 12 na kaloko ena bogi levu ni siga oya, au sa yacova na noqu gagadre, noqu takete. Sa koto kina e dua na vakasama bibi ni da duavata. Ni rau lesoni ni mataka ya, le rua se le tolu sa tiko lomavata. Sega ni dua na ka e tarova. Dou a via labati keitou toka me dua na qase ni tuirara, dou lakovi keitou yani, sa vo wale toka ga e vica na siga dou qai lako yani. Keitou qai raica ni dua na ka vinaka me keitou vakadeitaki tale kina na tiko voli na ito ni veisaqa oqo ni sema vakavinaka tiko na vale ni bose lawa kei na bose levu. Sa miti tiko mai na iyau ni vakamamaca, au sa tukuna toka vei Roko Filipe. Era sa calata o ira eso na ka levu sa caka tu qo. E turaga qase levu, qo sega ni matai ni gauna au lako mai kina. Ni na kila toka vakavinaka. Dua na gauna a sega tale ga ni ciqomi e dua na veisureti. Ni a qai lako yani vei au ena itikotiko ni mataivalu. Ni sa lai tukuna ni keitou sa sega ni ciqoma na mataivalu na nomuni veisureti. Au qai kerea vei kemuni, yalovinaka me keitou lako ga yani na isoqosoqo ni turaga ena keba, ka ra kerei kina na sotia era tu ena veiyasai vuravura, me keimami duavata mai kina. Gauna saka ni veiliutaki vakamatanitu, dou veisureti saka tale kina. Au lako mai kina ka ratou toka qo na turaga. Na veiqaravi tiko na mataka nikua, au vakavinavinaka ni ratou mai veiqaravi nikua. Da veiqaravi saka toka ena rara dau yacana tu i liu na Cruickshank Park. Tubera kina na kamunaga na turaga na italatala qase na gauna ya ka qai qase levu i muri, o Ratu Isireli Caucau. Katolu saka ni noqu lako tiko mai na kena mai dolavi na soqo levu qo nikua. Au na sega ni soro. Au na marautaka tiko. Na vanua sa da veiqaraqaravi kina ya sa toka kina na nodratou vale na Suva Vou House. Vakavinavinaka ni a bau vakaitavi na matanitu veiqaravi kina ena kena tara. Vinaka vakalevu na nomuni nuitaki keitou. Ke mani sega ni veirauti na ka keitou kauta mai, kei na nomuni vakanananu ena vakanuinui, keitou kerea saka tiko me keitou vosoti kina. A keitou veitalanoa saka tiko ni oti na nomudou lai veisureti. Au qai tukuna saka toka kina vei iratou na veiliutaki ena neitou ilawalawa. Vakacava me dua saka tale ga na agenda item ni Bose ko Viti, na kena lewai ni vo tiko e rua na yabaki. O cei me dolava na bose na soqo ena yabaki tu mai? O cei me vakavakarau me dolava na yasana ena yabaki mai muri? Ka sa vakayacori ya, au vakabauta ena lailai ga na taga ni kumukumuni ena loma ni vanua oqo, ni ra sa vakavakarau mai na wekamuni na lewe ni vavakoso. Era tu vakarau me ra ciqoma na nomuni kerekere. Ka ni marau ni ra ciqoma na nomudou kerekere. Me ra bau vakaitavi. Me vaka na kena vakananumi tiko e nanoa vei ira na gonevuli, na nodra itavi o ira era sa yali. Eda vakananuma e nanoa na nodra itavi tale ga o ira era sa yali. Levu na igu me da vakaitavi ni da sa yali, ena qai nanumi tu na veika lalai ka yaga eda bau cakava ena noda gauna ni bula. Vinaka saka vakalevu na veisureti, na veivakaturagataki. Veiqaravi saka oqo dau vakayacori saka ga vei ira na noda gone turaga bale, marama bale, se na kawa vakatui mai Peritania ni ra veisiko mai. Mai vakayacori saka tiko vei keitou, tou lewa saka tiko ni neitou ilawalawa, na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, turaga bale na Tui Cakau, na turaga na Tui Namosi. Era tiko oqo na isausau vovou ni veivanua ena noda vanua. Keimami marautaka ni keimami sureti. Na isolisoli lailai keimami kauta voli mai, sa ka dokai vei au, sa ka dokai vei keitou, me keitou mai solia ena mataka nikua. Dua ga na ka keitou a diva. Keitou diva dina na veisureti mai muri me lako mai na ito ruarua ni matabose lawa ni noda vanua. Na itavi ni lotu, na kauti keda vata tiko mai na lewe ni vanua. Na duidui ni vakasama, vakaduavatataki keda. Ke duidui tiko na vakasama ena loma ni valenibose lawa ena gauna oqo, dua na gaunisala vinaka oqo mo ni veisureti kina. Kina sa na ruarua, e dua e dolava, dua e sogota. Ia ni keitou sa sureti nikua me keitou veisosomitaki, keitou sa ciqoma, keitou vakavinavinaka kina vua na Kalou. Ni tiko na turaga na qase levu, na peresitedi ni matabose ko Viti, kemuni na qase, na iliuliu ni veiwasewase e 58. Kemuni na turaga na italatala, kemuni na ilumuti ni Kalou. Kemuni na qase, na tuirara, na ivakatawa. Turaga kei na marama. Na lewe ni vavakoso, vaka kina vei ira na gone. Au mai gusui keitou tiko meu mai tukuna neitou marautaka neitou sureti, neitou vakavinavinakataka ni keitou bau nanumi me keitou mai vakaitavi. A dua saka tiko kina na isolisoli lailai era kauta voli mai, me vaka au vakaraitaka saka tiko, turaga qase levu, era sa dodoliga tale tiko ga mai kina na wekai keitou mai na veiyasai vuravura. Liuliu saka ni koya, na matai saka ni solisoli e yaco mai vei au, e dua na turaga bete ni lotu Ekelesia, a italatala tiko ni dua na mataivalu mai Amerika. Turaga ni Tunuloa mai Cakaudrove. Tiko saka oqo e dakuqu e dua vei ira na veiliutaki ena matabose vakabishop ni nona matalotu. Era soli saka mai na veimatalotu kece vaKarisito, wili kina na Hindus kei na so na Musulmani. Era dodoliga mai baleta na neimami veiwekani. Era dodoliga mai baleta ni ra kila na itavi bibi sa qarava tiko na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma me vakavinakataki tiko kina na noda vanua. A ka dokai saka kina vei au ena ligadratou na marama ratou sa vakavakarau toka oqo, me keimami sa dolava na soqo ni solevu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena isolisoli keitou mai dolava saka tiko kina. Vinaka saka vakalevu. Mike. Mike. Kerea na mike, kerea. Vakavitu. Ulivi saka tiko na vosa vakaturaga. Vosa vakaturaga sa tau saka tiko mai na iliuliu ni to ni veisaqa. Na nomuni vanua vakaturaga saka. Na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Vinaka saka vakalevu na vosa vakaturaga. Vakataudeitaka saka tiko na vanua. Vakataudeitaka saka tiko na lotu. Vakataudeitaka saka tiko na matanitu. Sa tu saka na vakanuinui ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma me na kalougata saka tiko na nomuni gauna ni veiliutaki. Cecere tiko na itikotiko vakaturaga. Sosoko vinaka saka tu na noda dra ni veiwekani. Na noda iyau saka tu ga na veilomani. Mana. E dina. Vinaka, ra sa tiko saka na turaga na qase levu. Sa tiko saka na nodra itokani vakavuvale, na iliuliu saka ni wasewase e 58. Iliuliu saka ni veitabacakacaka. Sa tiko saka na ivavakoso lotu ena mataka saka nikua, sa mai dolavi oti na noda bose, dolavi oti saka na noda solevu. A dua saka tiko na nodra veisureti na turaga saka na iliuliu ni to ni veisaqa, na wekamuni saka mai na Qoro Vakarua. Turaga saka na iliuliu ni to ni veisaqa, Major General Sitiveni Rabuka. Na iliuliu vakacegu ni mataivalu, na iliuliu vakacegu ni matanitu, na iliuliu vakacegu ni noda bose levu vakaturaga. Kerei saka tiko vei kemuni saka na wekadra. Era sa vakaraitaka saka tiko, sega saka ni lakolako mai qo, na ilakolako mai vakaisoqosoqo vakapolitiki qo, saka na ilakolako mai na palimedi, mai na ito ni veisaqa, me vaka saka na kena veisureti. Sa na tucake saka tiko Honourable Salote Radrodro, ena nodatou matanikabakaba. Vei kemuni saka o ni vinakata mo ni mai dodoliga, meda vakaitavi vata ena kena dolavi na solevu. Qo saka na gauna bibi ni sa sureti saka kina na noda mai vakaraitaka na noda veiwekani, na noda mai vakaraitaka na noda tu vata kei na turaga na iliuliu ni to ni veisaqa, Major General Sitiveni Rabuka. Sureti saka tiko Honourable Salote Radrodro me sa kauta cake saka mai na sova ni noda kumuni yau. Ni bera saka tiko ni na qai mai soli vakavanua na noda isolisoli vei ira saka na turaga na qase levu kei na vuvale vaka ni bose ko Viti ena mataka saka nikua. Na sa vakalevu, sa taura saka tu na noda kato ni yau na marama whip. Sorry, whip vakacegu. Honourable Salote Radrodro. A kerei saka tiko vei keda na veiwekani meda bau mai kuria na veisureti. Rawa ni da ka e lekaleka e vakarautaki yani vua na turaga na vulagi dokai. Ena mataka saka nikua. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu. Hello. Vinaka saka vakalevu, vinaka saka vakalevu na veinanumi. Vinaka saka vakalevu na italatala qase mai Navatu. Talatala qase saka mai Navatu, era sa lako vata saka mai kei ira na nona na ilawalawa saka, na ilesilesi saka ni Bose ko Viti. Sa mai tiko saka na koro levu o Suva. Na sa vakalevu. Test. E dua saka na kerekere na mai vua saka na turaga na italatala qase i Suva, ke rawa ni ra toso vagalala me kakua ni dua e kele na nona motoka na icurucuru levu i Rara, na yasana ina koronivuli i Dudley. Sa kerei tiko o koya e kele tiko kina na nona motoka, o keda kece na kele kina na noda motoka, ke rawa ni o ni vakaraica e dua na vanua ena bati ni gaunisala i tuba me lai kele kina vakavinaka nomuni motoka me lala tiko na icurucuru ena yasana e Dudley. Dua saka na kerekere mai vua saka na turaga na iliuliu ni wasewase o Suva. Vinaka saka vakalevu. Au se qai vosa oti ya, meu vakavinavinakataka na ilakolako mai na vua ni Rewa, nodra ilakolako tale ga na turaga na party leader mai na vua ni Rewa, se ratou qo yaco saka tiko mai qo. Na sa vakalevu. Sa vakalevu na iliuliu levu ni wasewase ko Nadi. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu. Na vakalevu na tuirara levu ni wasewase ko Nadi. Totoka saka tu na kemuni serau. Io. Cola vinaka, cola vinaka. Vinaka saka vakalevu, vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu, taciqu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na tuirara levu ni wasewase levu o Nadi. O Nadi ko. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu. Oi, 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 sega, last one is coming. Yeah. Vinaka saka vakalevu, vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka saka vakalevu. Na kerei saka tiko na veivosoti, da sa veiwaraki saka tiko vakalailai, nikua saka na kena siga. Kena siga saka nikua. Vakavinavinaka saka tiko na marama e tauri soli saka tiko qo, na marama ni Mualevu mai Vanuabalavu mai Lau, ia sa levu sara na veiqaravi mai na vanua vakaturaga o Cakaunitabua. Sa veiqaravi sara tale tiko ga mai kina vakalevu. Qai yaco saka tiko mai qo na lakolako mai Caumatalevu. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu, e dua saka na wekamuni saka na turaga na qase levu e sa sega ni yaco rawa mai nikua. O Taivilive, na tuirara levu ni wasewase o Namoli. E kauta rawa saka ga mai dua na isolisoli levu e 1000 na dola ena bogi, sa mai lesu, sa mai kerea na veivosoti. A veivesu toka na malumalumu ni yago, sa sega ni vura rawa mai kina nikua. Turaga saka na Tui Namuka, sa qai vura saka tiko mai. Koya na qaqa. Vinaka saka vakalevu turaga Tui Namuka. Kerekere turaga Tui Namuka, ratou sireti saka tiko mai mo drau curu saka ni. E cava era dro mai Macuata? Ia, ia, era vakalailai na turaga Tui Namuka. Na sa vakalevu, sa rairai soli sara tale beka ga e 2 ga na miniti. Me sa rawa ni vakacagau saka tiko na noda soqo, kila ni sa ra levu era wawa tiko ena vuku saka ni tuvatuva ni soqo ena siga saka nikua. Sa vakavinavinaka, sa na qai cavu saka tiko mai na veivakatunuloa. Sa na viavia kerei meda sa na via toso me vakacagau yani na ituvatuva. Vinaka saka vakalevu. Au tiko ni lakolako e lako mai qo, tou sa cegu, e. A lai solia. Vinaka. Na sa vakalevu, sa rairai otioti beka ni lakolako, sa takosovo saka tiko mai qo na nodatou rara ni soqo. Timola. Tui Nasau. Na sa vakalevu na turaga Tui Nasau. Turaga na principal vakacegu mai na Ratu Sukuna. Na sa vakalevu, Nule, bulabula vinaka saka. Yes, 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 sa toro tiko until Saturday morning. Na sa vakalevu. Na sa vakalevu, sa mai cava saka i kea na noda veivuke vua na turaga na, oi, sa kerekere saka tiko mai rua na turaga qo me yalovinaka me soli wale mada ga tale ga e dua na siga koto me rau yaco rawa mada mai kina i ke. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu. Gadrevi saka ga me na vakaraitaki tiko vei keda e dredre toka beka na noda na tucake toka mai na siga nikua, e balavu toka beka mai na ilakolako, se so e via leqa tiko vakalailai na duana. Na isolisoli saka na nodra veivuke na turaga na iliuliu ni to ni veisaqa, ena qai laki cava tiko ena mataka ni siga Vakarauwai ena macawa ka tu mai. Vinaka vakalevu na ilakolako mai Serene. Malo vakalevu na ilakolako mai Serene. Vinaka vakalevu. Sa vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka saka vakalevu na loma vinaka, na yalo vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka, sa kumuni tiko ga na soli. Sa na vakarau tiko ga na wai katakata kei na kena icoi vei ira na marama. Sa tiko tale ga e dua na matameke. Sa na vakarau tiko me gole mai ena siga levu edaidai. Sa na oti ga, sa na vakarau tiko mai na brass band mai YPD. Eratou na mai via display ena siga levu nikua. Ni na oti, era na gole mai na luveda era tiko ena vale ni veivakadodonutaki, era mai vakaraitaka tale ga eso na nodra taledi ena siga levu edaidai. Sa na oti, sa na qai tekivu yani na lagasere vei keda na mataveitokani. A saka beka veituvatuva eso sa vo me na qaravi yani ena siga levu edaidai. Na sa vakalevu. Ni sa rogo lewe ni oro, sa na lagata na vamalalo, uliti ai runi daladala. E levu a me na veioro e tumuti au na ena ira, gone lomaqu sa leqa sa oso e cagiti a tani ena boso. Noqu caca tu a vilisici vakarautai au sa wili e rawa ina e vica na silini. Toso mai. Toso mai velai. Toso mai. Toso mai liu, vanua mamaca. Vanua mamaca. Toso mai, toso mai. Vinaka saka, sa dua na noda masu. Keimami vakavinavinaka tiko na Kalou sa voqa tiko mai na Domo ni Meke. Sa voqa tiko mai, keimami sa saravi ira tiko na marama era sa lako tale tiko ga mai, o ira era veiqaravi ena vuku ni ti, na wai katakata. Keimami kerea na kena veivakalougatataki. Me sobu na nomuni mana, sobu na nomuni kalougata ena loma ni tikotiko oqo ka ena siga nikua. Vei ira era vulagi dokai tiko mai, era mai tiko ena soqo mai kena dolavi, ka vaka kina ki vei ira na matameke totoka ka ra sa vakarau. Ni vakalougatataka na veika kece e caka tiko na mataka nikua. Sa vakacabori na masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Nunu vadua au sa vura, nunu varua au sa vura, raica ni soviria vanua au sa dei via via lua. Oi sa oi lei na vamalolo ra gone tagane me vua na vodo me vua na lai vaosooso dou sa tio au sa vodo. Oi sa Era sa Thank you. Da vakavinavinaka tiko na matameke, matasesea, nodra na marama mai na valenilotu mai Tamavua-i-Wai. Da vakavinavinaka tiko kina ena siga levu edaidai. Dua tale mada noda vakasausau levu ena itavi levu era sa mai qarava rawa ena siga levu edaidai. Ni sa na vulagi dokai, e dua tale na matameke sa vakarau ucu saka mai qo ena siga levu nikua. Gadrevi saka tiko ga me vakaraitaki yani na ilesilesi ni vunau ni mataka sa kabi tiko ena lalaga donu ena vanua ni registration ni matasere ena koronivuli na Annesley. E sa tiko tale eso na veisau ni lesilesi, au sa nuitaka ni da na lai raica. Ia kevaka e sega ni rawa ni da yaco ki kea, ena ivolamata ni lotu Wesele sa tiko tale ga kina, rawa ni o raica kina na nomu ilesilesi ena siga ni mataka. Vei keda na dau vakayagataka na Facebook, eda na lako ga ki na account ni lotu Wesele, na page ni lotu Wesele, eda na rawa ni raica kina ena vanua cava ga o tiko kina, rawa ni o raica kina na nomuni ilesilesi. Sa mai tiko e dua na veisau, vica na veisau lalai ga. E levu era dei tiko ga, baleta ga ni lako mai na kerekere, eso era lutu tiko na yacadra, sa qai mani yaco tale kina eso na veiveisau. Sa nuitaka ni na ciqomi saka tiko, kerei saka tiko kina na nomuni veivosoti ena tikina oya. Na sa vakalevu. Dua sa tiko ga na noda veleti, sa tiko sa qo e matadratou na cauravou. Na Fakawela, ke tiko saka na vovo ni sede saka se kau saka tiko mai. Sa kau saka yani ke, sa kau yani. Abike. Sa levu na laga sa tiko, e. Vakalevu, sa vakalevu, sa vakalevu. Weleti o i loma ni loqi musu. Weleti o i loma ni loqi musu. Me vakadege au, ubu malumu, me vakadege au, ubu malumu, me ubu, me, me ubu, me, me ubu, me. Weleti o i loma ni noqu oro. Weleti o i loma ni noqu oro. Masasa mai e dua na irogo, masasa mai e dua na irogo, mabua ubua ena ovovo, mabua ubua ena ovovo. Tului o i loma ni dolodolo, au vui au na oro. Au vui au na oro. Weleti o i loma ni loqi musu. Weleti o i loma ni loqi musu. Weleti o i loma ni noqu oro. Weleti o i loma ni noqu oro. Masasa mai e dua na irogo, masasa mai e dua na irogo, mabua ubua ena ovovo, mabua ubua ena ovovo. Tului o i loma ni dolodolo, au vui au na oro. Au vui au na oro. Weleti o i loma ni valeloa, weleti o i loma ni valeloa. Sa vasucu e dua toa, sa vasucu e dua toa, vasucu toa e loma ni ola, vasucu toa e loma ni ola, sa oro ya e loa. Weleti o i loma ni valeloa, weleti o i loma ni valeloa, sa vasucu e dua toa, sa vasucu e dua toa, vasucu toa e loma ni ola, vasucu toa e loma ni ola, sa oro e loa, e loa, sa oro e loa, e loa, vereta e dai, avi romaroma, sa avi owo, andamana. Weleti o i loma ni valeloa. Weleti o i loma ni valeloa. Sa vasucu e dua toa, sa vasucu e dua toa, vasucu toa e loma ni ola, vasucu toa e loma ni ola, sa oro e loa, e loa, sa oro e loa, e loa, vereta e dai, avi romaroma, sa avi owo, andamana. Wa, oi, oi. Vakaturaga saka tu i Vaturova. Vaka na gone turaga tu i Vaturova. Vakaturaga tale tu ga ena matabete totoka. Yasana 14, na noda vanua e Viti, matanitu e tolu, i Kubuna. Gone turaga Tui Kaba na Vunivalu. Burebasaga, gone marama bale na Tui Dreketi na Vunivalu. Mataveiwekani qaqa na Tovata. Dua sara na kamunaga sa mai laveti tiko matamudou na turaga kei na marama, kemudou na cauravou. Ena mataka vinaka edaidai, na iluvu saka ni veiyasai vakaturaga ni beke rairai vinaka totoka sa saravi tiko ena mataka vinaka edaidai. Kamunaga sa lako saka tiko ga mai na iliuliu ni to ni veisaqa na noda matanitu, gone turaga Ratu, gone turaga Tui Navatu, kei ira na kena ilawalawa, turaga na marama era lako saka tiko mai ena mataka vinaka edaidai. Mai Kubuna, gone turaga Tui Kaba na Vunivalu. Burebasaga, gone marama bale na Tui Dreketi na Vunivalu, kei na matanitu qaqa na Tovata. A lako tale tiko ga mai na lotu ena nomudrau vanua, na iliuliu saka ni lotu, Qase Levu, Tetei Riva, na Tui Vanua Levu, gone turaga, na kena iTaukei. A kaya kina ira na wasewase 58, na talatala qase, na talatala ni tabacakacaka, vavakoso ni lotu, noda Viti kei Rotuma, ina vanua tale ga i Kubuna, gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Gone marama bale na Tui Dreketi na Vunivalu. Vaka kina matanitu qaqa na Tovata. Sa dua na meke totoka e saravitaka tiko edaidai. Vinaka vakalevu na kena nuitaki tiko ga na meke totoka ena mataka vinaka edaidai. Mai balavu tiko na vosa ni kamunaga. Na ilumu ni veiyasai vakaturaga. Sosoraki vakaturaga tu yani. Ena matabure vakaturaga sa tukuna mai Reke kei na matanitu. A ciqomi saka tiko na, kamunaga sa cabo saka tiko ga mai na vanua. Na vatu vakasaqa na gone turaga na kena iTaukei. Kamunaga ni vakavinavinaka. Kamunaga ni vanua, na kamunaga ni lotu. Rokovi ka dokai saka tiko kina na veivakaturagataki. Ena vuku saka ga ni kena kacivi saka tiko na nomudou valenilotu i Tamavua-i-Wai me mai veivakamarautaki saka tiko ena mataka vinaka nikua. Sa ciqomi saka tiko na yalo doka ena rokova tiko na veivakaturagataki ena mataka vinaka edai. Sa cabo saka tiko na vosa ni kamunaga. Lomalagi e cake, vosa na Kalou bula. Vakalougatataka saka tiko tikotiko ni veiliutaki, vosa na gone turaga. Ravi na lomasaka ni matanitu ka o ni liuliu saka tiko kina ena kena maroroi saka tiko ga na vanua, na lotu ena lomasaka ni matanitu. Kalougata saka tiko na vanua, kalougata saka tiko na vuvale, ka da vakalou tiko ga vei Jiova ka tawamudu. Mana. Kei na vuli na lotu. Vei ira saka na nodra kamunaga na na gone turaga na Tui Navatu. Vunaka saka ni lotu na Bose ko Viti, na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, kei na kena iwasewase e 58. Kamunaga saka ni vanua ko Viti kei na vanua i Kubuna, vei ira saka na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Ni Burebasaga vei ira gone marama bale Viti na Vunivalu. Matanitu qaqa veiwekani na Tovata. Sa ciqomi tiko na kamunaga na doka kei na vakavinavinaka. Sa itavi saka tiko ni lotu, ni tikotiko ni lotu. Suva. Saka tu yani kina na meke. Ka ni sa raica saka tiko na siga levu saka edaidai. Na vakalevu ni vakaturagataki tiko na lotu. Sa dokai ka rokovi ka vakacerecerei tu ga na Kalou na Tamada, ko sa cecere. Ko sa solia tiko na bula sa rawa me vaqo na irairai ni noda soqo na siga saka nikua. Laveti vua, so mai na kena veivakalougatataki. Yabaki vinaka tu vei keda na yabaki oqo. Da lotu vakalevu meda kana mai na vuana. Levu tu na yalo me lesu vei Jisu ka da vakalou tu mada ga vua meda bula. Mana. Ei. Da vakavinavinaka tiko ni sa mai cava na nodratou itavi mai Tamavuewai ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu sara na mai vakaitavi Tamavuewai. Sa neimami masu ni na salamuri kemuni na nona veivakalougatataki na noda Turaga. E dua ga na itukutuku mai vei iratou mai Navuso, ena 2 na kaloko, ena launch taki tiko kina ena nodratou bolabola na intake drive, ena nodratou vakatunuloa, ena vuku ra na via curu ki na koronivuli ena 2020. Ena vakayacori tiko kina, era na lai qarava tiko na vunivola levu, sa kerei mo ni qai lai taro yani kina, ke so era via curu yani ki na koronivuli ena 2020. Na sa vakalevu. Vakaturaga saka tiko ina lotu. Na Bose Levu ko Viti. Sa dabe saka na qase levu. Na iliuliu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Na vanua saka. Lalaga Vesi, vei ira saka na gone turaga bale na Tui Cakau na iSokula. Ucu ni vatu era vakamenemenei saka kina i teitei civa vua saka na turaga na Tui Vanua Levu. Vakaturaga saka tiko ki na loma saka ni wasewase e 58. Sa dabe saka na lewe ni nodra matavuvale na qase levu, talatala qase ni veiwasewase, na veitabacakacaka, era sa dabe saka na talatala ni veitabacakacaka. Ia na Tui Rara Levu, na kena veivavakoso lewe ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Bau saka kina o ira saka na lewe ni nomudrau matavuvale mai vanua tani. Era tiko rawa saka e Viti me ra mai donuya na solevu ni lagalaga sere kei na bose kei na solevu ni solevutaki saka tiko ni iyau ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa yaco saka tiko yani na itukutuku saka mai na lotu. Mai vei ira saka na neimami madamada. Bau lai kerei saka mai kina lewe saka ni dua na nodra vuvale. Ka iliuliu saka tiko ni to ni veisaqa ena gauna oqo. Me ra mai vakaitavi ena kena dolavi na soqo levu ni solevu ni kumuni iyau kei na lagalaga sere ni Bose ko Viti. Ka sa mai tekivutaki saka tiko ena siga nikua. mai qaravi oti saka na veiqaravi vakaturaga vakavanua, eda vakaisulutaki saka kina, e vakaisulutaki keda saka kina na Kalou, vakaisulutaki keda kina na vanua, na lotu. Meda mai veikidavaki saka tiko kina ena mataka nikua. Ra marau na turaga saka na liuliu ni to ni veisaqa, ka ra sa vakaraitaka oti na vosa ga vakavuvale, na vosa saga mai na nomudrau loma ni vale, na nodra marautaka, na nodra vakavinavinaka. Na vu saka ni veinanumi vakatama, veinanumi vakatina, era bau nanumi saka o ira na lewe ni nomudrau ivavakoso. Bau so era sa bau tu ena so na itutu ni veiqaravi, me ra mai duavata saka kei na lotu ena siga saka nikua, ena kena dolavi saka tiko na solevu. Sa mai toka saka toka e matana, da tau saka nikua e dua saka na wakasarusaru lailai, sa vakaraitaki saka toka turaga saka na qase levu. E nodra isevusevu saka tiko na wekamuni, turaga na liuliu ni to ni veisaqa. Sevusevu saka tiko mai nomudrau vanua mai na qoro vakarua, mai vei ira saka na turaga na Tui Navatu. A nodra isevusevu saka na wekamudrau. Sa dabe saka matamudrau na siga nikua. Au tucake saka tiko meu tekiduru meu vakaliliga saka e dua na kamunaga. Na kemudrau ileserau saka na siga levu nikua, kei ira saka na vuvale, vakaitalatala, ira saka na ivavakoso lotu. Meu mai vakaraitaka saka na nodra isevusevu. Kau sa bau mai vakaraitaka saka tale tu ga me mai soli kina vakavanua na nodra isolisoli ena siga levu saka nikua. Na kamunaga, na kamunaga saka mai nomudrau vanua mai na qoro vakarua, vua saka na turaga na Ratu na Tui Navatu. Kei ira saka na lewe ni nodra matavuvale vanua era sa tiko vakavolivoliti ira ena siga nikua ka ra tokona saka tiko mai na ilakolako. Sa nodratou kamunaga na lewe ni palimedi, nodra vuvale na ito ni veisaqa era sa tiko rawa saka nikua. Tou a veitauri saka tale tiko ga ena bogi vata kei iratou saka tale ga na wekadatou na ito ni veisaqa mai na isoqosoqo na veiwekani eratou tiko vata saka na palimedi. Tiko saka i kea na yalodratou ka sa koto na itavi duidui. Sa dui qaravi ka sa tuvani oti saka toka na siga nikua. Ia sa tiko e kea na yalodratou me vaka saka ra sa vakaraitaka tiko na turaga saka na qase levu, na liuliu saka ni to ni veisaqa. Na ilakolako saka mai qo e sega wale ga ni lakolako mai ni to ni veisaqa, na nodra ilakolako na nomuni matavuvale. Mai na yasana kadua ki na yasana kadua, mai na veiyasai vuravura era dui tu saka kina. O ira saka na luvemudrau, o drau a susuga, drau a tuberi ira. Qo saka na nodra kamunaga. Sa kamunaga saka tiko mai Kubuna, mai vei ira saka na turaga bale na Tui Kaba na Vunivalu kei na kena vanua matanitu. Kamunaga saka tiko mai nomudrau vanua mai Lalagavesi, mai na matanitu veiwekani na Tovata, na ivuvu ni vanua saka i Cakaudrove, vua na turaga bale na Tui Cakau na iSokula. Sa kamunaga saka tale tu ga mai na nomudrau vanua mai Burebasaga, mai vei ira saka na wekamudrau na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na turaga na Vunivalu kei na nodra vanua veiwekani. Sa mai tekiduru saka na mataka nikua, na siga levu saka nikua, meu mai vakaraitaka. Sa koya saka na isolisoli sa rawa mai, sa koto saka e matamudrau nikua, me sa mai soli kina vakavanua e ligamudrau. Sa mai kerei saka tale tiko ga na nodra isolisoli saka na turaga na iliuliu ni to ni veisaqa, ena sega saka ni se cava i ke, ena qai mai cava saka tiko na mataka ni siga Vakarauwai na macawa tu mai, na gauna datou mai sogosogo tale kina. Sa lekaleka saka tiko na gauna drau solia. Era sa vakaraitaka saka tiko na turaga na liuliu ni to ni veisaqa na nodra marau ni sa yaco saka yani na nomudrau kerekere mai Valelevu. Balavu saka na gauna, na liga saka ni veisusu ni lotu, na itukutuku saka ni wekamudrau, e a sega ni dua na gauna e a mai cavuka kina na nona vakabauta kei na nona via maroroya na vakabauta ena noda vanua. Levu na veika lelevu e yaco ena dela ni gauna na nona veiliutaki, na nona vakabauta na Kalou levu oqo. E sega tale na Kalou, e sega tale na ka ena rawa ni maroroi Viti, na ilavo se na cava tale, na Kalou levu ga ko Jiova. Levu saka na veika lelevu e a dusi kina. Gauna saka ni nona bula e vakaraitaki saka tiko na vosa saka ni tubetube saka ni vakamamaca. Gauna ni draki vinaka, na gauna ni draki ca, e levu na veimataqali draki e sotava saka na nomudrau lewe ni vavakoso e dabe saka e matamudrau ena siga nikua. E a sega saka ni dua na gauna e a tu vakasuka kina, se a dua na gauna e a yabana kina na nona vakabauta, e a maroroya saka tiko na nona vakabauta me kila ko Viti, me kila ko vuravura, e sega tale na kalou tani, e sega na vuku, e sega na kila ka. Ena vakabula saka na nomudrau vanua na nomudrau vakabauta ga kei na nomudrau maroroya na nomudrau Kalou. Sa mai solivutaki saka tiko ena siga nikua. Vinaka saka vakalevu na veinanumi. Sa ra vakamamasu saka tiko na turaga saka na qase levu, na Liuliu saka ni to ni veisaqa. Ena sega saka beka ni taki veiyaga na veika saka e mai soli nikua. Levu na gauna dredre a sotavi, sa lai koto mai na koro, sa lai lako tale tiko na taniu. Sa yaco yani na kaci saka mai valelevu, mai Lalagavesi. Lako mada mai, mo mai curu tale mada na se tiko vei kemuni eso na kila, vuku yalomatua. Se rawa kina ni maroroi na nomuni vanua. Vosoti saka tale mai kina na ilakolako. Qai mai oti saka tiko na veidigidigi. Wavokita na noda Viti, e wavokita na vuravura. Na nodra sa cakacakataka na veika e vakabauti ira kina na vanua, vakabauti ira saka kina na nodra gone turaga me ra mai qarava. Ke taki veiyaga saka na veika e mai soli nikua. Sa kerei saka na veivosoti, era sa bolebole kei ira na nona ilakolako kei na nona vuvale. Na ilakolako saka oqo kei na ilakolako ni vakabauta saka oqo, ke dua na ka ena tinia ko mate duadua. Vinaka saka vakalevu turaga na qase levu. Ira saka na vuvale vakalotu. Na veimaroroi. Sa via mai maroroi saka tale tu ga, kerei saka tiko na maroroi saka tiko na veitikotiko vakaturaga. Drau kila saka tiko na 88, 2008, ra cabe saka yani na nodratou veigone turaga, era tutaka saka tiko mai na ilakolako oqo, kerei saka tiko ni lotu na veimaroroi. Sa mai yalayala saka tale ga kina turaga saka na iliuliu ni to ni veisaqa. O ira saka era tu saka e yasana, o ira saka na nodra itokani, o ira saka na vakabauta, era tiko saka oqo ena palimedi. Era na tutaka na cava saka na ka drau na lewa me caka kina, me vakayacori kina na solesolevaki kei na maroroi saka ni lotu, na maroroi saka ni veika drau sa vakabauta, drau sa tutaka, keimami na muri na kena tamata kei na kena vavakoso. Balabalau saka na vosa ni kamunaga. Na ivakaraitaki saka ni sevusevu. Na isoli saka tiko ni iyau sa mai kumuni rawa. Sa kamunaga saka tale tiko ga ni vakavinavinaka. Sa kerei saka tale tiko ga kina veivosoti ke tu saka eso na ka e vakacalakataki. Keimami sa kerekere saka na neimami vuvale vakaturaga. Vei kemuni saka na tamai keimami, na tinai keimami, me keimami vosoti. Vinaka vakalevu na veimasulaki, vinaka saka vakalevu na veinanumi. Balabalavu na kena vosa, sosoraki vakaturaga saka tu yani ki na Bose ko Viti. Na iliuliu saka ni Bose ko Viti. Lalagavesi vei ira saka na turaga bale na Tui Cakau na iSokula. Na wasewase saka e 58, na kena ivavakoso lotu ki na vanua. Kubuna vei ira na turaga bale na Tui Kaba na Vunivalu, na matanitu veiwekani ni Buinimasi e va na Tovata. Noqu valelevu saka i Burebasaga vei ira na gone marama bale Roko Tui Dreketi, na turaga na Vunivalu. Na kena isavusavu kece, na kena imuri levu ka tu. Au sa ciqoma tiko na masarau vakaturaga mai na ligadra na turaga na Tui Navatu ena matabure vakaturaga. Ena ilakolako sia, na ilakolako ni veiwekani rabailevu, na isoqosoqo sa matata tu vei eda. Motou sa matanataki tiko mai na siga siga ni ua. Au sa mai ciqoma tiko ena vuku ni Lotu Wesele e Viti e Rotuma, ena vakaitikotiko vakaturaga ena noda vanua. Wasewase 58, i Kubuna turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Burebasaga na marama bale na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Ena matanitu veiwekani na Tovata. Na masarau sia, na masarau ni veiwekani bau ga muru sa talanoataki na vakasia tiko mai na nomuru yaco mai na bogibogi ni siga ni ua. Sa mai dei toso vakaqisi na matanisiga. Ia sa levu na italanoa sisia, talanoa lelevu, talanoa ni bula sautu. Muru sa talanoataki na siga ni ua. Sa rogoca vakasia tiko na Lotu Wesele e Viti e Rotuma na nomuru italanoa. Vakabibi na italanoa ni solesolevaki. Mataivu ga mai na lewe 12. Eda qai curumi ena kaukauwa ni Alou. Eda qai solesolevaki, eda qai lakova na vuravura. Sa voleka ni da veimama ni wiliwili ni vuravura ena siga ni ua. Ena vakasama ni solesolevaki. Ena tubu na lotu, na tubu na vanua, na tubu na matanitu, E bau ga eda sa vakayacora na, sa mai rogoca vei ira na lotu ena siga ni ua na vakasama ni solesolevaki. Au sa vakasiroya tu ena nomuru masarau ina Lotu Wesele e Viti e Rotuma. Vinaka vakalevu sara na nomuru yaco mai. Bolebole ni gauna muru sotava ena nomuru ciqoma na veisureti malumalumu yaco ena nomuru dolodolo. Au sa mai ciqoma tiko ena siga ni ua. Muru vosota e maka ni dua na veiqaravi bau muru dau raica sa cava e muru ua, ia sa vakavinavinakataki tiko na nomuru yaco mai. A lougata tiko na itavi bibi e vakayacivi noda vanua. Maqa beka ni to ni veisaqa. Na mata isoqosoqo se mata ilawalawa me ciqoma vakasia na veiliutaki ni vanua vakamatanitu. Me rawa ni drodro mai na veiliutaki sia ena noda vanua. A lougata tiko, a lougata tiko na Lotu Wesele e Viti e Rotuma. Macawa sia na macawa ni solevu, bose sia na bose o Viti na macawa sa tu mai muri. Me liutaki ni eda tiko na Alou. Oya ga eda ciqoma ena 1835, raraba ina mau o Viti. Eda qai lotu vakalevu tu ga meda bula mana. E dina. Kamunaga me cava. Au wasiro tu mai na wa ni kamunaga e ligana na gone turaga na qase levu. Liuliu noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Na kamunaga sa cabe tu mai vakaturaga, vakavanua, vakaveiwekani, vakavuvale, na tikotiko vakaturaga. Sa ra tu vua na gone turaga na Tui Navatu. Na liuliu ni soqosoqo na SODELPA era sa dabe tiko ena sovaraki vinaka na siga nikua. Kamunaga sa dabe tiko ena lotu. Na liuliu ni noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma na gone turaga na qase levu. Na vanua, gone turaga na Tui Vanua Levu. Ra dabe tiko na vunivola levu. Na vua levu tacini vakaitalatala qase. Era sa veiqaravi tiko na nomuni wasewase e 58. Talatala veitabacakacaka. Tui Rara Levu. Ni wasewase kei na kena veitabacakacaka. Vuvale vakaivakatawa. Tou sa mai vosa tagilagalagata tiko na vosa ni kamunaga. Sa cabe vou tiko mai Kubuna. Gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu. Bure Masaga. Gone marama bale na Runiketi turaga na Vunivalu. Matanitu veiwekani. Na Tovata. Bunimaseva. Na ivakaraitaki tiko ni yau vakaitamera. Na kena isevusevu levu sa cabe vata tiko mai. Vinaka beka vakalevu. Kena rokovi ka ciqomi na veisureti malumalumu e yaco tiko yani. Niu sa ciqomi ena yalo vakaturaga, ena yalo vakalotu. Niu sa ciqomi ena kerekere e yaco tiko na noda volavola liu, noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Gone turaga bale Tui Navatu. Vinaka vakalevu. Nanumi tiko na noda vanua. Vakina na kena lotu. Sa nona masu tiko na turaga na qase levu me kalougata tiko na nomuni gauna ni veiliutaki ena noda isoqosoqo. Kalougata tiko na lewena era sa dabe tiko. Levu tu nomuni veigauna vinaka. Vakalougatataki kemuni tiko na Kalou. Kalougata tiko na nomuni vuvale. Noda iliuliu vata o Karisito meda bula. Cagi tabu tiko na waqa. Me soko donu na kena isoqosoqo, liutaki keda kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Qai vakalougatataki keda vata tiko na Kalou. Mana! E dina, a mudo, mudo, a mudo, mudo. A tabeka yani. Kamunaga na kena iyau, na kena isevusevu beka levu. Vinaka beka. Tiko saka na gone turaga bale, na gone turaga na qase levu. Ni tiko na iliuliu ni veiwasewase 89, na noda ivavakoso lotu lomani. Na ilevu ni solisoli e soli rawa tiko nikua me dolavi kina na Sualevu. Na veisureti a gole yani na nodra valenivolavola kei na to ni veisaqa, e 85,056 na dola. 85,056 na dola. Sa vakaturaga saka tiko ina iliuliu saka ni to ni veisaqa. Sa vakaturaga saka tale tiko ga ina vanua vakaturaga. Qoro vakarua, vua saka na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Sa vakaturaga saka tiko na matailawalawa. Veiwekani, sa lako vata tiko mai na ilakolako vakaturaga, na ilakolako talei na mataka ni siga edaidai. A vakaturaga saka tale tiko ga ena vanua i Kubuna, vua saka na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Sa vakaturaga saka tiko ena vanua vakaturaga i Burebasaga, vua na gone marama bale Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Vakaturaga saka tale tiko ga ena matanitu veiwekani na Tovata. Siga saka nikua sa dua na siga talei, siga totoka. Siga e tukuna na iVola Tabu ni sa lesia oti na Kalou na siga nikua. Me vaqo na kena irairai, noda mai tiko lomavata na mataka ni siga nikua. Tukuna tale tu ga na noda ivosavosa vakaviti, dua ga na siga ni cola qele. Mataka saka oqo na mataka saka ni noda cola qele. Cola qele saka tiko kina, da mai solesolevaki saka tiko kina vakalewe ni vanua, vakalotu na mataka ni siga edaidai. Sa dua saka na kamunaga lailai sa mai vakarubeca tiko ena matamuni. Kila ni sega ni buawa vei kemuni na kamunaga oqo. Kamunaga saka oqo sa vakatokai saka tiko na ivakavinavinaka. Ivakavinavinaka saka tiko ni yau levu sa mai soli tiko na mataka ni siga edaidai. Sa ivakavinavinaka saka tale tiko ga ni lomamuni, ni yalododonu, ni yalo saka vakaturaga, ni nanuma saka tiko na nomuni lotu ni tiko kina mataka ni siga nikua. Kena vakavinavinaka saka au sa mai vakacabora saka tiko na mataka ni siga edaidai. Sa ivakavinavinaka saka tiko ni lotu. A vakavinavinaka saka tiko na nodra ivakavinavinaka saka tiko na turaga na marama, na lewe ni vavakoso lotu, na Lotu Wesele i Viti kei Rotuma. Nodra ivakavinavinaka saka tiko na turaga na qase levu, na peresitedi ni noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Mai na vanua vakaturaga saka i Lalagavesi, vua saka na gone turaga na Tui Cakau. Na dela ni yavu vakaturaga Nadrokuta, vua saka na Tui Vanua Levu, na iTaukei Vunisekoula. Sa nodra kamunaga saka tale tiko ga na Vunivola Levu ni Lotu Wesele. Mai na vanua vakaturaga saka e Nacobicibici, vua na gone turaga na Tui Nalawa. O ira saka na italatala qase, 58 na italatala ni wasewase, na levu saka ni wasewase na noda vanua lomani o Viti. O ira na kena italatala ni tabacakacaka. O ira saka na ivavakoso lotu ni nomuni lotu, na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa lailai saka tiko na kamunaga, na ivakavinavinaka na mataka ni siga edaidai. Sa ka levu saka tiko na nomuni loma vinaka, nomuni yalo vinaka. Sa lai nanuma saka na vosa tukuna o Paula vei ira mai Efeso na kena wase 3: Me tiko ga ena lomamudou na Karisito ena vakabauta. Dou vakawakana, tauyavutaki ena loloma. Kila ni mataka ni siga nikua sa ni vakasinaiti saka tiko ena loloma ni tiko saka kina na mataka ni siga nidaidai. A tiki saka tiko na makamuni ena veiqaravi ena loma ni neimami vanua, ni vanua lomani o Viti. Ni vakaraitaka saka tiko ena levu saka ni solisoli ni sa mai solia ena mataka ni siga nidaidai. Ni tauyavutaki tale tiko ga ena yavu vinaka, na yavu talei, na yavu i Jisu Karisito. Koya na yavu era sa cata na matai ni vale, sa yaco me vakadei ni tutu ni vale. Ke dua na ka saka meu vakadewataka saka na mataka nikua me baleta saka na kamunaga. Kamunaga saka oqo sa ra solia saka tiko yani kina na nodra vakanuinui vinaka na turaga na qase levu, ira vunivola levu kei ira na qase ni lotu, na ivavakoso lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sinai saka na gusu i keimami na mataka nikua ni keimami via cavuta na vakavinavinaka. Keimami vakavinavinaka saka tiko ki na nomuni tikotiko, na nomuni mataveiwekani ni yaco saka tiko mai na mataka nikua. Keimami sa vakavinavinaka saka vakalevu mataka ni siga edaidai. Malumalumu saka tu beka na kena ilakolako ni veisureti. Ia ni sa vakaraitaka saka tiko na mataka ni siga nikua, sa dua na ka cecere ni mai vakaraitaka saka tiko na levu ni loloma kei na nomuni vakabauta tu na lotu. Ni lotu e rawa ni vakavinakataka na noda ilakolako ena loma ni noda vanua. Vakabauta saka tiko na lotu ni vakararamataka na vanua oqo ka na vakalotutaka na veisiga ni mataka. Kena kamunaga saka sa mai tubera saka tiko na mataka ni siga edaidai. Sa itataunaki saka tiko ni lotu vei kemuni. Tataunaki saka tale tiko ga ni lotu ki na matailakolako sa tiko na mataka ni siga nikua. Na veigauna, na veisiga ni mataka. Vaka keimami sa sarava saka tiko na mataka ni siga edaidai, ni sa vakaraitaka oti saka tale tiko ga ni ko ni sa dau tokona vakalevu na lotu. Dua na siga ni cabeta tale na itutu ni veiliutaki ni vanua oqo o Viti, ni qai bau nanuma tu na lotu. Na lotu ka cabe mai a vakararamataka na vanua oqo, ka ra ciqoma na tukamudrau, na bumudrau, ka ra mai cicivaka kina na noda matanitu, a vakararamataki kina na noda vanua. Qai cabe mai na matanitu me vakamatanitutaka na vanua. Sa vakavinavinakataki saka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Sega ni cavuti rawa vakavosa na vakavinavinaka na mataka ni siga nikua. Sa vakavinavinaka saka tiko na veiliutaki saka na lotu. Keimami raica saka ni ko ni bulabula vinaka tiko na mataka ni siga nikua, ra bulabula vinaka tiko na nomudou ilala. Lawalawa saka na mataka ni siga edaidai. Sa ka levu saka tiko na vakavinavinaka na mataka ni siga nikua. Sa tataunaki saka tiko, vaka sa cavuti saka tiko na yakavi ni siga edaidai. Tataunaki saka tiko na nodra bula na ivavakoso. Bula ni lotu saka na veisiga ni mataka. Vakadeitaki saka tiko ga na ilakolako na veisiga ni mataka. Me vakayacora saka tiko na lotu na nona cakacaka levu ni veivakalotutaki. Vakararamataka vakavinaka na vanua oqo me yaco tiko me lotu vaKarisito. Balabalavu saka tiko na vosa ni kamunaga, na ivakavinavinaka, na ivakamalua ni yau levu. Sa vakacabera saka tiko, cabe saka tiko na iliuliu ni to ni veisaqa, na Prime Minister vakacegu, ina vanua saka i Qoro Vakarua, vaka saka na Ratu, na Tui Navatu. Na mataveiwekani saka tiko saka na mataka ni siga edaidai. Ina vanua saka i Kubuna, vua na gone turaga na Vunivalu Tui Kaba. Burebasaga, vua na gone marama bale Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Na matanitu veiwekani, na tovata kei na kemuni vunivalu vakaturaga, soso Ratu. Kamunaga ni vanua, na nodra kamunaga saka tiko na qase levu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Lalaga Vesi, gone turaga na Tui Cakau. Iliuliu saka ni wasewase na 58, na iwasewase saka ni noda lotu. Na ivavakoso lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Kamunaga saka na kena inaki, sa mai cabe saka tiko ena siga levu nikua, sa ivakavinavinaka ni yau vakaturaga ni nanuma saka me mai dolavi kina na so levu saka ni noda lotu ena yabaki qo. Sa laveti tiko i lomalagi na kamunaga levu kei na yalo ni lotu, e sobu saka tiko mai na nomuni veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na veiliutaki ena noda vanua. Ra kalougata saka tiko na iliuliu ni to ni veisaqa. Kalougata tiko na cicivaki ni noda vanua. Me cagi tabu ka dreu tiko na leba ni kena maroroi na kawatamata. Na gauna vou eda lako curuma. Kalougata saka tiko na veiliutaki ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Solevu vinaka tiko na solevu ni noda lagalaga sere kei na kumuni ni yau ena bose ko Viti. A tubu tiko ga na noda lotu mana. E dina. Au luvata saka tiko na wa ni kamunaga vakaturaga. Kamunaga ni lotu, na kamunaga saka ni vuvale, na kamunaga ni lewe kei na dra. Kamunaga saka na ivakaraitaki ni yau. Sa mai vakavinavinakataki tiko kina, sa mai vonoti saka tiko kina. Ilakolako vakavuvale saka ga, vura saka tiko mai na mataka nikua. Na nomudrau ilakolako ga. Na kamunaga sa sere vakaturaga saka tiko mai na bose ko Viti, era sa dabe saka na kena iliuliu na qase levu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vanua saka i Lalagavesi, vei ira saka na gone turaga bale na Tui Cakau na iSokula. Sa dabe saka na turaga na Vunivola Levu. Sa dabe saka na iliuliu ni wasewase e 58. Kena iliuliu saka ni veitabacakacaka, na ivavakoso lotu, na kena tuirara levu, na dauniyau levu. Veiwasewase era sa dabe saka tiko. Ni sa mai duavata saka tiko na siga nikua. Sa dabe saka tiko na kamunaga kei na vosa saka ni kamunaga. Na vosa saka ni vakavinavinaka. Dabe saka tiko yani ki na vale ni volavola ni to ni veisaqa, era sa dabe saka na kena iliuliu. Ki na vanua saka ena Qoro Vakarua, vua saka na turaga na Ratu na Tui Navatu. Sa dabe saka tale tu ga vei ira saka na lewe ni nodra matavuvale, era sa dabe vakavolivoliti ira ena mata siga levu vinaka saka nikua. O ira saka na lewe ni nodra itokani mai na palimedi. O ira saka na nodra itokani na wekadra vakadra vakalewe, na itokani vakacakacaka, itokani vakalotu. Sa dabe saka tiko ki na vanua i Kubuna saka vei ira na gone turaga bale na Tui Kaba na Vunivalu kei na kena vanua matanitu. Vanua veiwekani, Buinimasi e va na Tovata. Noqu vale levu saka i Burebasaga vei ira na gone marama bale Roko Tui Dreketi na turaga na Vunivalu. Dabe saka tale tu ga vei ira saka na wekada era tu yani mai vanua tani. Vei ira saka na wekada mai na veiyasai vuravura era bau dodoliga saka mai. Sa ciqomi na vakavinavinaka, sa ciqomi saka na veidokai. Sa ra laveti saka kina kamunaga i lomalagi, sa nodra masu saka tiko na iliuliu ni to ni veisaqa kei ira saka na lewe ni nomuni matavuvale. Salavata saka tiko mai na mataka nikua. Keimami duavata me keimami kerea vua na Kalou na veivuke. Me solia saka na kaukauwa vei kemuni saka na iliuliu, na qase levu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, kei ira saka na lewe ni nomuni matavuvale, na itavi bibi, na itavi levu. Yadravi ena siga kei na bogi, mo ni na qarava saka na kena maroroi ko Viti kei na kena kawatamata. Sauyawa saka tiko na leqa. Draki vinaka saka tiko na draki ni noda solevu ena macawa saka oqo. Noda iliuliu tawamudu saka tu mada na Karisito meda bula. Mana, e dina, taba saka mada. Kamunaga sa ka liu, ka liu, ka liu, ka liu. E dua sa duadua, amudo. Vinaka saka vakalevu, vakalevu. Vakaturaga saka tiko vua na gone turaga na Peresitedi, Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, nomuni vanua saka e Lalagavesi, vua na gone turaga bale na Tui Cakau. Vakaturaga saka tiko ena noqu vanua e Kubuna, vua na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Burebasaga, vei ira saka na gone marama bale Roko Tui Dreketi na Vunivalu. Kei na matanitu qaqa veiwekani na Tovata. Ena 58 saka na iwasewase na lotu Wesele, vei kemudrau saka na kena parofita. Ka vakasa tale ke vei kemudrau na kena vakalesilesi. Dua saka na kamunaga lada au tubera tiko e matamudrau ka na siga nikua. Au na vakataroga tiko se kamunaga ni cava. Mai koya saka tiko qoi na tarai ni magiti vakaitamera ke mai vagataki. Na titotoka, na vakasigalevu, ka vaka tale ke na yalonaka ena veiciqomi vaKarisito, vakaitaukei, vakaturaga dina e vakayacori vua na gone turaga na iliuliu ni to ni veisaqa ka na siga nikua. Vei iratou saka tale ke na lewe ni palimedi kei keimamu na muri tiko mai. Vinaka saka vakalevu na veinanumi. Vinaka saka vakalevu na loloma. A loloma e tasole, o ira me ta ciqomi tiko, qo i taka e ta loloma tiko. Mo dou vakaraitaki saka na siga nikua. Qo i saka e tarai saka tiko na kena magiti. Na kena ikarua saka, qo i saka tale na kamunaga a nodra itatau tiko na turaga na iliuliu ni to ni veisaqa. E cabe saka na lotu na 1835. Kau tani saka kei na butobuto va noda vanua. Era vakanakanakataki saka tiko ni sa tiko na rarama ei me yacova saka tiko mai na siga nikua. Dina mai yavalati keda tu na viko veivakurabuitaki ni tavuki ni gauna. Cagi o Lakeba, dui takena. Ia era kerekere saka tiko na gone turaga na iliuliu ni to ni veisaqa me ta tu tale mada, ta raica na vosa e kaya o Jeremaia. Tu ena sala vakarai, taroga na ilakolako makawa ni sa raica vinaka, muria. Era kerekere saka tiko. Vakauasivi ena lotu Wesele me na vakadeitaki koya saka tiko vua na ibaubau ke basika na cagi tota vukivuki, mo dodei saka tiko na veiliutaki me rawa saka ni vakene donu ke na waqa. Liu na titiro i Lebuawa nikua na veirai ena matanivotu. Dina saka tale ke na ka e Jone Wesele, sa vinaka ga ni tiko vata kei keda na Kalou. Nodra kamunaga saka tiko qoi. E kamunaga e cabo saka tiko ki na lotu. Ni na yavavala na bula vakavanua se bula vakapolitiki na noda vanua, e dua saka na vanua ena tatakuba ke sa mai koya na lotu. Kemudou saka na wekaqu na turaga peresitedi ni lotu. Mo nuitaki saka tiko ni na ciqomi saka tiko na kerekere na nodra itatau tiko na gone turaga na Tui Navatu, na iliuliu ni to ni veisaqa. Ka vakasa tale ke vei iratou na lewe ni palimedi eratou dabe tiko kei na veitokoni ni lawalawa bau saka tiko mai nikua. Ma nodra masu saka me na cagi donu tu na takia ni vakalele, vakaleletaki ke na itukutukunaka ni Gone Turaga o Jisu Karisito va na veivanua. Cagi donu saka tale tu na soli e vo e tu e matada. Ka cagi donu saka tale tu na veika me baleti keda na kawa iTaukei, vakananumi tiko na kena siga e vuravura e nanoa. Me rawa ni dei tu ke na kawa iTaukei vaka tale ke o ira sa mata mai tiko vata. Dei ke na iVola Tabu. E rua na ivunau levu na iVola Tabu, mo lomana na Kalou ena loloma taucoko, ena nomu kaukauwa taucoko, ena nomu vakabau taucoko. Kena ikarua, lomani ira oqo me vaka sa lomani au. Nuitaki saka tiko ni na vakakena donu saka tiko na waqa me rawa ni dua na siga vou, gauna vou ki Viti mo tu e matada. Mai balabalavu saka tiko na vosa ni kamunaga. Tarai saka tiko ni magiti vakaturaga. Na nodra itatau saka tale tiko na turaga na iliuliu ni to ni veisaqa. Cabe vakaturaga saka tiko vua na peresitedi ni lotu i Lalagavesi, vua na gone turaga bale na Tui Cakau, noqu vanua e Kubuna, vua na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Burebasaga, matana saka tiko na gone marama bale Roko Tui Dreketi. Matanitu veiwekani qaqa na Tovata, na kena imuri, atu. Au sa ciqoma tiko na masarau. Ciqoma tiko na vu ni lotu Wesele Viti e Rotuma. Ena vakavinavinaka vata ena doa. Na ivalavala vakaturaga, na ivalavala ni veidoai. Muru sa mai raica tu ina na lotu ena siga ni ua. Sa vakanuinui sia tu na lotu. Ni na kalougata na itavi bibi sa vakacivi na Kalou. Ena buli cake na lewa, me lewa maqosa. Na lewa e tau na vu ni ena qaravi na vanua yani. E muru vakasaututaki ina. Vakasaututaki ina ena isoqosoqo. Turaga vata ina marama, vata ina loloma levu ni Kalou, ena itavi bibi sa kacivi kemi au ina na Kalou, ena nomu iyau matanisiga ena siga ni ua. Vinaka vakalevu sara na ka sa mai raici, sa ivalavala levu ni veidokai. Au sa mai ciqoma tiko ena masarau, ena vakavinavinaka vata ena doka. Kalougata tiko na muru ilakolako. Kalougata tiko na itavi bibi sa vakacivi ina na noda vanua vata ena noda Kalou. Eda qai lotu vakalevu tiko ga meda bula mana. E dina. Kacivi saka tiko na kamunaga, na kamunaga vakaturaga. Kamunaga vakaturaga sa cabe vakaturaga saka tiko mai. Na iliuliu ni to ni veisaqa. Nomuni delaniyavu vakaturaga saka. O ni turaga na Ratu kei na kena itikotiko vakaturaga. Kemuni saka na lewe ni palimedi, sa lamuria saka tiko mai na ilakolako vakaturaga vakamarama. Na nomuni mai dolava saka tiko na solevu ni yabaki saka oqo. Cabe saka tiko ena kamunaga na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Turaga na qase levu, nona ivukevuke, o ira na italatala qase 58 kei na ivavakoso ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vinaka saka vakalevu na kamunaga, kena inaki, na ka levu na vakavinavinaka. Vaqara saka tiko i lomalagi, soli saka tiko mai na kena veivakalougatataki. Ni kalougata saka tiko na nomuni gauna ni veiliutaki. Kalougata saka tiko kemuni na lewe ni palimedi. Kalougata saka tiko na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Na noda iliuliu saka tiko ga o Karisito. Mana. Ei, dina, o bura, amudo, do, amudo, do, amudo, amudo, na kamunaga saka e levu, vinaka saka. Ia saka. Sa vakaturaga sa tiko na itikotiko vakaturaga ena qoro vakarua. Vei ira sa na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Sa vakaturaga saka ena iyaleya vakaturaga mai Kubuna. Mai vei ira sa na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Ena kena isavusavu tabu vakaturaga. Vakaturaga sa tiko na Burebasaga. Vei ira sa na marama bale na Ratu Dreketi. Bulia vei ira sa na gone vakatu mai Valelevu ena siga nikua. Sa vakaturaga ena matanitu veiwekani na Tovata. Kamunaga sa mai tubera sa tu ena yakavi nikua. Sa na tamusuka tiko dua kamunaga dua via tubera sa tu mai. Kila ni sa balavu na noda tiko. Sa levu tale sa oti sara na nodra via vakarorogo vosa tiko ena yakavi nikua. Keimami kila tale, keimami sega soti matau vei keimami me dabe. Keimami kila kemudou sa lewe ni palimedi, matau sara tu vei kemudou a dabe. Dou suka tu na 11 na bogi levu. Ra vosa tu mai le 20 na siga Vakaraubuka, dou vakarorogo taucoko tiko e 20 na miniti. Keimami a lewe ni palimedi, sa matau vei keimami me dabe. Ia keimami kila, e levu ra qai dabe tiko nikua, au qai tekiduru cake mai ra sa kaya, sa baci cava tale vei. Sa gauna ni vakasigalevu sa oti saka tu. Sa kerea mo dou na vosota kevaka keitou sa tubera kamunaga oqo, me tarova na kamunaga dou na via tubera, dou na via tatau kina nikua. Oqo me sa kemudou ivakatale. Dou saka na turaga na Prime Minister vakacegu. Sega saka ni vakatalai saka tiko na, oqo saka e vakatalai saka ga na veisureti. Keitou sega saka ni vakatalai na nomudou lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Nomudou lewe ni lotu keitou kaya saka tiko, mo dou kakua ni tatau, baleta me datou tiko vata tiko na solevu oqo, me yacova na siga Vakarauwai. Vakabauta ratou nomudou dui vakatunu lotu era tiko, era dui waraki ni kemudou tale tiko ga mo dou lako yani vei ratou ni suka na veiqaravi. 58 na vakatunu lotu oqo era dui waraki ni kemudou. Ratou na iwasewase na itasiri sa ratou kaya tiko mai me kerea vakatolo sa lotu me sa lako yani me ratou via lai sota. Ratou sa kaya na oti sara ga na veiqaraqaravi era na qai gole yani. Oqo saka na kemudou ivakatale saka na gone turaga, ivakatale saka ni veisureti. Kamunaga saka tale ga oqo sa ivakaraitaki ni vakasigalevu. E vakarautaki tu e rua na iwasewase lelevu i Viti, wasewase o Rewa kei na wasewase vakaturaga o Bau. A kerei saka me na lai vakayagataki saka tiko na ivakasigalevu ni oti saka na veiqaraqaravi ena sigalevu nikua. Tu na sega sara ni vosa vakabalavu, baleta tu vakabauta sa lala sara tu ga na kete me yacova mai na gauna. Balabalavu na vosa ni kamunaga. Sa kamunaga tiko mai na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vei ira sa na gone turaga na qase levu na Vunivola Levu. Sa cabe sara tiko yani kei na itikotiko vakaturaga ena Qoro Vakarua. Vei ira sa na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Me donu saka, kavoro! Alo. Vinaka vakalevu a vosa rogorogo vinaka ni vakatale. A mai taucoko ina nodatou sota mai valenivolavola. Drau vata ina qase levu vakacegu, na veisureti. Drau sa mai vakatalai tou tale ni ua, e tou sa vakavinavinaka ina vakalevu. E mani sega ni la tiko a qase ni lotu se levu veisureti, qo rawa veisureti. Tou lako voli mai ina ni mai ogaoga ina. Ia e rau sa vakavinavinaka vakalevu, ratou a ito ni veisaqa ratou toka e da uqu qo, ena neimami dui matavuvale, ena neimami dui vanua. Vinaka vakalevu nomuni vakaturagataki neitou. Ciqomi e amunaga, laveti vua Tamada sa cecere sara me vakalougatataki tiko na noda soqo. Na veisiga sa tu i matada, ena nomuni veiqaravi. Ena veiwasewase, na veitabacakacaka. Mo ni na su'a yani ina, se mo ni na lesi ina na yabaki e tu mai. Duadua vata tiko ga eda iwau ena veigauna. Da colata vata kece tiko a kauveilatai ni noda Turaga o Jisu Karisito. Qai noda iliuliu tiko. Liutaki eda tu ina Yalo Tabu ni Alou. Mana. Yei, dina. Sa mai luvati tiko na wa ni amunaga ena ligadra a iliuliu to ni veisaqa. Edra lewe ni nona ilawalawa era toka ga e dauna ena yavu ni ua. Sa mai luvati tale tu ga ena vanua. Kubuna. Gone turaga Tui Kaba Vunivalu. Burebasaga. Gone marama bale a Rua Tui Dreketi Vunivalu. Ena matanitu veiwekani e Tovata. Ra sureti voli mai. Ena mai dolavi tiko na Bose o Viti, se na basa ni Bose o Viti ena siga ni ua. Mai ciqomi tiko na vatu ni vanua. Na vatu ni vanua e sere oto mai na loma ni lotu Wesele e Viti e Rotuma. Turaga qase levu. Liga ni veiqaravi ni valenivolavola. Loma ni veiwasewase. Tabacakacaka vakaitalatala. Tabacakacaka vakaivakatawa. Era ivavakoso lotu ni lotu Wesele e Viti e Rotuma. Ena yavu ni ua. Sa mai ciqomi tiko na vosa ni amunaga ena yavu ni ua. Me vaka sa mai vakacabori tiko, sa mai lagavai tiko, sa mai vakasavui tiko ena yavu ni ua. Ai vakatale. Na valevu. Turaga qase levu. Veinanumi. Veiauitai. Yaco vale ina veisureti. Ira weka'amuni era to'o oqo. Era liga voli, a domo voli, ni colati voli ga ni vua ni lotu. Mai liu, ua, ena veigauna sa bera. Tou sa mai veirogoci domo tiko ena siga levu ni ua. E tou sa rogoca na domomudou. Ni sa rogoca tale ga na domo i mami. Me vaka na vosa au sa tauca oti mai ca'e. Na vanua, na lotu, na vanua, na lotu. Au nanuma me oti una tale na yavi ni ua sari ena gauna oqo. Meda sa solesolevai ena tutai na dina, na donu, ena savasava. Maroroi ina na vanua. Maroroi ina na itovo, na ivalavala, ena iyau, se ena vatu, sa tubera tu oqo na vatu ni vale vanua. E dau ati tu ina na awa iTaukei. Mai na veigauna sa sivi ni ua, ena veigauna sa bera, ena vatu sa mai laveta toka ena yavi ni ua. Me na maroroi ina na itovo, ena ivalavala, na noda bula vakaitiotio vakaitaukei ena veiyasana e 14. Loma ni nodatou vanua lomani qo Viti. Me qai vasavu itutu e tai yani na vei eso. Eda sa mai veitalanoa ina na siga levu ni ua. Vei ira na luveda era na muri mai, mera na dau maroroya, mera na dau vakamareqeta, mera na dau arona na veitalanoa tou sa mai veitalanoa ina na siga levu ni ua. E sa vakanuinui na oto ena yasana dua e tou sa toka ina ni ua. Dou sa rogoca oti na domo e yasana oqo. Se gauna cava ga dou na vinakata tale ina, tou na tu vakarau me tou na ciqoma na domomudou ena yalomudou. Ia au sa mai tonia tiko ena yavi ni ua. E au vinaka. E au savasava. Baleta ni vakaraitaki tiko ni yalomudou ena siga levu ni ua. Sa ciqomi tale tiko ga na yalo ga dou solia mai ina. Na yalo ga dou vakacabora mai ina. Sa mai ciqomi tale ga ena yasana oqo. Ni sota na vinaka, ni sota na dodonu, ni sota na savasava. Qai tubu cake ina na viavinaka me rokovi yadua ina na Kalou. Rea, au sa mai cave. Au sa laveta na iyau vinaka oqo i lomalagi. Me sobu tiko na nona veivakalougatataki na Kalou. Kalougata tiko na lotu ena veiqaravi. Era kalougata toka na wekadou era tiko oqo, mera na dau rogoca, mera na dau colata na itavi sa tau mai na loma ni lotu Wesele e Viti e Rotuma. Ni sa noda itavi ga meda colata itavi ni lotu ena noda vanua, me tubu cake ina na veidina savasava, me na maroroi ina na itovo ena ivalavala ni nodatou vanua. Era maroroya na noda qase era sa yali yani. Tou maroroya ni ua, me qai vakasavui yani vei ira era muri mai, me dau maroroi tiko ena veigauna coko sara. E dua na me na qai tawasea, me na qai tawasea ga mate. Au sa laveta i lomalagi na iyau vinaka oqo. E sobu tiko na nona veivakalougatataki na Kalou. Kalougata tiko na liga ni veiqaravi, lotu Wesele e Viti e Rotuma. Na veitokani vakacaca, loma ni lotu Wesele e Viti e Rotuma. Me rawa ni na matata ina na veiyaco sara e baleti keda na veisiga ni mataka. Me rokovi e dua ina na Kalou. Ena yaca ni Kalou levu Tamada, ena Luvena, ena Yalo Tabu, mana. Ei, dina. A mudu. Lo. E sega na vosa keimami rawa ni bulia rawa me talanoataki vakaoti kina na veika ko ni sa cakava ena vanua oqo. Mai na gauna keimami a butobuto kina me yacova na itamatamata keimami bula tiko edaidai. Keimami rai lesu, keimami raica na veitabatamata kei na veitabagauna. Keimami raica kina na qaqalo ni ligamuni kei na veika ko ni sa cakava oti vei keimami. E sega na vosa me keimami na vakamacalataka rawa kina. Keimami sa cuva sobu ga me keimami vakarokoroko ka vakavinavinaka vei kemuni. Ni sa isolisoli mai lomalagi na vakabulai ni vanua oqo. Sa isolisoli mai lomalagi na vakabauta. Sa isolisoli mai lomalagi na neimami veiwekani vakatamata. Sa isolisoli mai lomalagi na neimami kilai kemuni ni o ni Kalou dina ni vuravura, ka ra sa vakaiotaka na neimami qase mo ni Kalou ni vanua oqo kei ira na neimami kawa sa oti yani edaidai kei na veigauna sa tu ki liu. Era sa veiyalayalati oti kina kei kemuni. Sa dau rawarawa vua na tamata me guilecava na veika ko ni sa cakava oti vei keimami. Keimami kila ni sa toso tiko na gauna ka ra sa vinakati me guilecavi na dina levu oqo. Ia me vaka na dina ni nomuni loloma, me na guilecava vakacava na itabatamata keimami bula edaidai. Keimami sa mai sota tiko ena yakavi edaidai na Turaga, na isolisoli ni nomuni lotu sa bula na keimami maliwa mai na gauna sa oti edaidai. Keimami na vakadewataka tiko me bula tiko kina na cakacaka ni nomuni lotu e vuravura kei na neimami vanua, me ra kila na neimami kawa era muri mai. Ni yalovinaka ni vukei keimami na Kalou, keimami vakataudeitaka tiko, e dregata tiko na lomadra me ra kua ni guilecava ena dua na gauna. Keimami sa vakavinavinaka ni keimami mai sota edaidai na veisureti ni kena cakacakataki tiko vakaiyau na nomuni lotu, me toso tiko yani ki na veitabagauna sa tu yani ki liu. Keimami vakavinavinaka na nodra lomavinaka na nomuni tamata era yaco mai. To ni veisaqa, keimami a sureta na matanitu me tiko tale ga eke. Ia keimami sa vakavinavinaka na veika sa yaco. Keimami sa vakarokorokotaki kemuni ga kina na Kalou. Ia keimami sa masulaka ni na maroroi tiko na neimami veilomani kei na duavata ena vanua oqo. Na gauna tatawasewase kei na gauna tatamosamosa kei na gauna duidui keimami sota kaya. Keimami masulaka na Kalou ni na yaco tiko na duavata, ni na yaco tiko na veilomani, me kune tiko kina na neimami vanua na bula sautu. Keimami rekitaka vata na bula eke kei na veimatatamata keimami bula vata, mo ni rokovi ka dokai kina na Kalou. Keimami kila ni sa bola tiko na mua, ia keimami sa vakanuinui tiko na Kalou, na toso ni gauna na sega ni waicala e loma i keimami na dina ni keimami kilai kemuni ka vakabauti kemuni, me maroroi kina na yavu ni bula kei na tovo, neimami itovo ni vanua oqo ena veigauna sa tu yani ki liu. Ni vakalougatataka na nodra nomuni tamata ni vakarau me ra lesu. Ra lesu ena nomuni vakacegu ni ra kila ni ra sa mai cau na cakacaka ni nomuni lotu kei na cakacaka ni nomuni cakacaka savasava ni lomamuni. Vei keimami, keimami na vakuria tiko na loma ni nomuni lotu na cakacaka dokai ni kena vakatetei tiko na itukutuku vinaka. Ni qai solia vei keimami na kena yalo ni veilomani, me keimami veilomani tiko kina ka cakacaka vata, me buli cake ko Viti me dua na vanua ni rokovi ko ni dokai, saravi kina na nomuni loloma kei na nomuni totoka edaidai kei na veigauna sa tu ki liu. Na sa vakalevu na iyau levu era mai cau kina edaidai na Kalou. Tawa lesu na rubu sa lala, tawa lesu na yalo, me ra lesu eke, ra lesu na vakacegu kei na nomuni veivakalougatataki. Vakasukai keimami na vakacegu edaidai, vakataudeitaka na neimami vakabauta, vakataudeitaka na vo ni porokaramu e tu me keimami qarava na siga edaidai kei na macawa oqo. Mo ni rokovi ka dokai na Kalou e Viti, neimami veidela ni yavu, neimami matanitu, me rogoci tiko kina na lomamuni ena veigauna kece ga. Keimami cuva sobu ka masu ena vakarokoroko kei na vakabauta ena yaca i Karisito Jisu na Luvemuni, neimami isoro donu ka iVakabula. Me nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu na Luvemuni kei na veituberi ni Lomuni na Yalo Tabu, maroroya na vanua oqo kei ira kece na kena kawatamata, daidai kei na veigauna kece ga. Turaga me kua sara ga ni mudu. Emeni. Vinaka, da sa vakavinavinaka ni sa mai vakacavari na noda veiqaravi ena siga levu edaidai. Ratou sa na vakarau gole na noda vulagi me lai vakayagataki kina vakasigalevu. Sa cavuti saka tiko na vakavinavinaka vei kemudou na komiti dou qarava na veika vakavanua ena siga levu nikua. Kena iliuliu na vunivola ni yau tudei ni noda lotu, kemudou kece na kena tuirara, na kena komiti, vinaka saka vakalevu. Kena tuvalaki vakamaqosa na ituvatuva ena siga levu edaidai. Dua tiko ga na itukutuku mai vei ira na principal, principal ni koronivuli mai Navuso, Uraia Waibuta, ena rua na